Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka banaŋ Sky Power FM radio to jaŋ, kontondiroo koolaa, n si ali bisimila n na ɲiŋ program kummaa baa miŋ ye a loŋ ka a samba naŋ radio to jaŋ, sibiti wo sibiti ɲiŋ ɲaŋ tembeŋ siita. Kotenke Ala la deemaaroo to, n munta naŋ jaŋ puru ka naa taarikoo fele, n na taarikoo, miŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko, wo loŋ n na history ti, Mandiŋ aniŋ Gambia saatee la history niŋ i la taarikoo ti. Bii komi n murunta naŋ jaŋ, bii ŋa saatee miŋ soto, n be saatee miŋ na history kacaa la jaŋ bii wo loŋ Kombo Gunjur ti. Gunjur saatee le miŋ ye a loŋ ko, ŋa a miira moo jamaa le ye a loŋ Gambia le. Inshallah, n be wo le la kuwo kacaa la jaŋ. Kacaalaalu niŋ minnu be kacaa la jaŋ bii wo loŋ Dembo Fatiti aniŋ Lamin I.S. Manjang, aniŋ Jali Siyato, Pa Suso, doolu ka a ye Jali Siyato, inshallah, niŋ wolu be tara la jaŋ puru ka kacaa ɲiŋ ke n na taarikoo Gunjur la history ka banaŋ Sky Power FM radio to jaŋ, ali niŋ ali baadiŋ Mustapha Jammeh miŋ be siiriŋ programoo kunna jaŋ, ali ni baara. Bituŋ n te feŋ wo feŋ ke la saayiŋ, n be miŋ ke la, wo loŋ kankulaari sutundiŋ be n bulu jaŋ. Niŋ wo siita, niŋ kankulaaroo ɲiŋ bota, inshallah, n si naa duŋ programoo kuŋo ɲiŋ kono. Ŋa a loŋ bii, Dembo be pareeriŋ baake le, n na kaabunkandiŋo, aniŋ Kombonkoolu be duŋ na ɲoo la le. Bari janniŋ wo duŋ, niŋ ɲiŋ kankulaaroo siita, niŋ wo bota jee, n si naa duŋ programoo kuŋo faŋ kono, Gunjur la taarikoo. Is an announcement from the now happening Yaya Instant Money Transfer and Services. Yaya brought to you a brand new stress-free service called Yaya app. Download Yaya Instant Services application from Apple App Store and Google Play Store to access all our services 24 hours round the clock for your convenience and privacy. Send and receive money to the Gambia, Senegal, Guinea-Bissau, Guinea-Conakry, Mali, and across Africa for as little as £1 as transaction fee. At Yaya, you can receive money from any of our payout locations in the Gambia, such as Guaranty Trust Bank alias GTB, Trust Bank Gambia Limited, and at our office in Serekunda. Download Yaya Instant Money Transfer and Services application to access these and many more services, such as Q Power Top Up, mobile phone credit top up, all at your convenience and privacy, 24 hours round the clock. For details, contact Yaya Instant Money Transfer and Services on telephone number 02085190007 or 07930957076 or 07916147583. Yaya Instant Money Transfer and Services, here to help out. Wo le keta kankulaari sutundi ŋa miŋ soto naŋ ka bo naŋ radio to jaŋ, miŋ mu Yaya Instant Money Transfer ti, miŋ ye a loŋ ko i ka i daa bula puru ka ɲiŋ programoo tapaŋ. Kotikiyo siifaa wo siifaa, i si katake i niŋ Yaya Instant Money Transfer si ɲoo moyi noo ɲaameŋ. Bituŋ wo boriŋ koolaa jee, saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la, n si naa duŋ programoo ɲiŋ kono. Gunjur la history, n na taarikoo ka bo naŋ Sky Power radio to jaŋ, Gunjur history. Komi ŋa a fo nuŋ koomanto ɲaameŋ, N niŋ minnu be kacaa la jaŋ, kacaalaalu bii, wo loŋ Lamin I.S. Manjanti aniŋ Dembo Fati niŋ Pa Suso. Bituŋ, niŋ n be foloo la, n si foloo Dembo saayiŋ i niŋ baadiŋ lamoyirilaalu niŋ jiibeelaalu si ɲoo kontoŋ, niŋ wo bota jee, n si naa Lamin to. Dembo, i bisimila. Ayo, assalamu alaikum. N be baadiŋolu bee kontoŋ na. Gunjurunkoolu, aniŋ Kombonkoolu, aniŋ moolu be lamoyi kaŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be n juubee kaŋ audio to, sorry, video to Facebook. Yoo, n be a fo la moo bee le ko, n be ali bisimila la n na bii sibiti luŋ programme to, meŋ mu Gunjuru saatewo la taarikoo ti, Kombo Gunjuru. Yoo, n maŋ a loŋ, n be a fo la fo Kombo kaŋo, fo Kunjuru loŋ baŋ, fo Gunjuru loŋ baŋ, n maŋ a loŋ. Bii ŋa a mara bii, ŋa a mara Aliou be jee seenandi la moolu ma le, Gunjuru loŋ baŋ, fo Kunjuru loŋ baŋ, n maŋ a loŋ. A doo be niŋ ŋa a moyi ka a fo Gunjuru, waatoo bee n ka a moyi ka a fo Kunjuru. Yoo, n be moo bee kontoŋ na, n be a fo la Mister Manjang bisimila programme to, ŋa a loŋ Pa fanaŋ be siloo kaŋ naŋ, sambi a be naa kafu la moolu ma. Yoo, n be lafi la ɲiŋ ne la komi moolu, programme ɲiŋ si line-olu fanaŋ yele ɲaato domandiŋ. Inshallah. Moolu si contribution-olu ke, si ɲininkaaroolu fanaŋ ke. Kaatu ŋa a koroosi le ko niŋ jamaa jamaa n ka n na programme baŋ waatoo meŋ na, kaatu meŋ ka tu jee miniti 5, miniti 10, niŋ moolu buka kacaa noo. Yoo, bari niŋ ŋa at least hani ŋa miniti 13 kontoo tu noo jee, i be a je moolu fanaŋ si naa, i si lafaa noo, because moolu ka soto meŋ ye a loŋ ko londoolu be i bulu, i lafita lafaa la. Aniŋ doolu bi jee ɲininkaaroolu be i bulu, m buka wolu ke noo. So, i si la doo, komi programme keta ɲaameŋ, n be a karaŋ kaŋ ne, n be kuwolu faham kaŋ jee ka a je ko, ka chance dii moolu fanaŋ na i ye diyaamoolu ke, a si beteyaa jee. Woto n be moo bee bisimila la programme to Gunjur. Anduŋ n be a fo la fenke Mister Manjang ko bituŋ, i te a muru, i te a subu. Ntolu mu lamoyi fodewolu ti. I ko i si kudaŋ loo ɲaa wo ɲaa, i te lankudaŋ sii la. Laŋ Gunjur le be jaŋ bii, niŋ Laŋ Gunjur be lamoyi la, i si a fo bisimila programme to. Lamin Buri, bisimila. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Baadiŋolu, ŋa ali muumee bee kontoŋ ɲiŋ programme to. Sako n jaatimaa, miŋ keta Mustapha Jammeh ti aniŋ Dembo, minnu ye a loŋ ko wolu le programme o kerekere. Ɲiŋ mu kacaa le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bayiri n na taarikoo, ate miŋ ye a kummaayandi wo lemu ɲiŋ ti ko, a ka a tinna le i ka kunuŋ miira noo. Bayiri kunuŋ miira la, wo le ka sooma ɲaa sii noo. Aduŋ niŋ i ye sooma ɲaa sii noo, bii be ke monee noo. Wo le ye ɲiŋ kacaa kummaayandi. Bari n be muruŋ na Dembo la kumoo kaŋ, ko Lamin Gunjur faŋo bi jaŋ. Bari ka ke saatee diŋo ti, wo mee londi saatee la, fo i si duru koto le, i ye ɲininkaaroo ke, aduŋ i ye karaŋo fanaŋ ke. Doo be saatee banta la, a si saatee loŋ noo ka tambi ite ti. Ɲiŋ mu londi beŋo le ti, insha Allah. Niŋ a diyaata Ala ye, m bee ŋa miŋ loŋ domandiŋo to, m be wo yitandi la, insha Allah. Aduŋ bee loŋ ti jee, bari Ala maŋ londi la sawaaboo kaŋ. Rajo bundaa miŋ ye a loŋ ko aniŋ minnu ye a loŋ ko i naata ɲiŋ samba, m be duwaa la ali ye, fo Ala si rajo bundaa aniŋ TV bundaa ɲiŋ, Ala si a barakandi. Bari kuu wo kuu niŋ i be a ɲini la, i ka a niŋ barakoo le ɲini. Mandinkoolu ko barakoo moo ɲaa be ka a je, bari a te kuwo miŋ to moolu ka a loŋ ne. A be kuwo miŋ fanaŋ to moolu ka a loŋ ne. Woto ali niŋ baara. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Alhaji Lamin, i niŋ baara, i moo kende, kumoo ɲiiɲaata, kumoo seneyaata. Bari saayiŋ komi niŋ m be a fo la, i ye a loŋ kuu wo kuu janniŋ i be a fo la, i si saatee miŋ be naa duŋ na a kono, saatee ɲiŋ too, wo loŋ Kombo Gunjur ti bii, Gunjur la kuŋo, taarikoo bii n lafita wo le kacaa la. So niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, Gunjur faŋo too Gunjur, a naata ɲaadii le? Lamin. Bisimilla. Gunjur, Furlaalu la fooroo to, Gunjur, a be kula ko Tunjur lom, ka tuŋo juru. Minnu be jee ɲini kaŋ, i be jee ɲini kaŋ, Nuŋ to moolu, niŋ i be wuli la, i niŋ taamaseeri le ka wuli. I si taamaseeri fo i ye, i si bula wo taamaseeri nooma. Fo niŋ i futata wo taamaseeri to, i si a loŋ n ka miŋ ɲini, n futata wo le to. So, wo ɲinindiroo kono taamaseeri bi jee miŋ be ko, tuŋo bi jee, i si wo tuŋo juru, anduŋ wo tuŋo niŋ a juruta i be sii la jee le to. Gunjuru, ko gunjuru ti. Ŋa miŋ moyi kuuroo la. So, munta wo gunjuru too naata ɲiŋ ne ɲaama. Bari doolu ye a sabatindi fanaŋ ko, gunjuru, a niŋ a too naata le, a ɲinilaalu, i niŋ too ɲiŋ naata le, i be a ɲini la fo i futata jee. A maŋ ke ko i naariŋo jee le jee too la, bari i niŋ a too naata le, i be a ɲini la fo i futata jee, inshallah. Niŋ ko meŋ be wo ɲaama, Dembo, i fanaŋ londi endiŋo to walla londi warariŋ baa to. I ye miŋ ne loŋ gunjuru too la naa to? Tooɲaa diyaata Ala ye, gunjuru la too naa ɲaa, m maŋ wo loŋ. N fanaŋ ŋa ɲiŋ karaŋ, a maŋ jaŋ m bulu bii. N fanaŋ be a lafaa la n na kitaaboo kono, n na dayirindiŋ ka meŋ dadaa, n fanaŋ be a safee la, n be a maabo la jee. Ɲiŋ ne kaccaa diyaa, wo le ye a tinna niŋ i ko hadamadiŋo ka a fo waati wo waati hani forumoo to ko moo wo moo Ala ye i karafa feŋ ne ma. Moo wo moo meŋ be i bulu kana jutu a la, ka a fo ko meŋ be nte bulu, a maŋ feŋ si, wo to n te a fo la. Hani, niŋ i ye a moyi ko daa wo daa 100, a foloota kiliŋ ne. Niŋ i ye a moyi miliyoŋ, a foloota kiliŋ ne, i ka dalasi kiliŋ ne soto, i ye a kafuŋ kafuŋ, fo a ye kemoo sii, 50, ka taa fo janniŋ i be miliyoŋ soto la. Niŋ i ye dalasoo bondi a kono doroŋ, a buka miliyoŋ sii. Woto ɲiŋ ne mu londoo niŋ kaccaa diyaa ti. Niŋ kaccaa ka ke doroŋ, filoo buka ke. Yoo, ɲiŋ fanaŋ meeta ɲininkaaroo la ɲiŋ kuwo to, bari m maŋ a too ɲiŋ soto noo, miŋ ye a tinna i ka a ye gunjuru. Yoo, bari komiŋ kaccaa naata ɲaameŋ to, alhamdulillahi, woto seneyaata le, ko taarikoo ɲiŋ naata daameŋ, bari nte ŋa, bari m bi naa futa la ɲaato, kaatu n lafita le maybe ɲiŋ keebaalu mennu fanaŋ be lamoyi la saatoo kono, wo maŋ jaŋ, kaatu gunjuru ŋa a miira a saatee fula too be Gambiya kono, doo be Badibu, doo be Kombo. Yoo, bituŋ m maŋ a loŋ fo wolu ye baadiŋyaa soto i dammaalu teema le baŋ, m maŋ a loŋ. Bari a si ke noo fanaŋ wuliwoo be i teema le. A jamaa jamaa saatoolu mennu kontoŋ ka muliyaa baake, niŋ i ye a koroosi baake, i la kuwo doolu ka sila ɲoo kaŋ. Yoo, bari tumandoo baa to niŋ moo fanaŋ ye kuu loŋ jee, wo maŋ jaŋ ye kuu loŋ jee, a si m maakoyi noo wo to fanaŋ, niŋ a si ke noo fanaŋ, niŋ maŋ jaŋ fanaŋ m maŋ a loŋ, niŋ programme taata fo ɲaato, a si ke noo moo doo si naa meŋ si n kontodiyaa wo fanaŋ to. Puru fo Badibu gunjuru, aniŋ gunjuru meŋ be Kombo, i ye ɲoo soto dulaalu to baŋ fo toolu le benta doroŋ. Wo bituŋ fo i la moolu fanaŋ bota dulaalu meŋ to, i bee bota saatee kiliŋ. Baawo waati doo bi jee, moolu ka bo saatee kiliŋ to le, taama i taa duniyaa kara doo, i bee i la saateewolu toolaa koteŋ. Wolu fanaŋ ka ke. Manjaŋ, i ye londi soto ɲiŋ to? Kombo gunjuru, aniŋ Badibu gunjuru, aniŋ gunjuru kuta, m maŋ londi soto jee ko i denta le. Bari ŋa fahamuroo kono ko Badibu gunjuru baroolu bi jee le, ko Kombo gunjuru baroolu bi jee ɲaamiŋ. Duŋ wo si ke noo tumandoo baa to sababoo ti puru ɲiŋ dulaa fuloolu ye ɲoo soto, bari jee maŋ koyi na fo Kombo gunjuru niŋ Badibu gunjuru fo i ye ɲoo soto le. Kumoo seneyaata. Dembo, aha? Yoo, m be ɲininkaaroo doo bula la jaŋ. Mennu be lamoyi la radio to gunjuru saatoo kono. Saatee jumaa le be Gambiya kono, gunjurunko diŋo ye saatewo meŋ loo, meŋ maŋ ke gunjuru ti? Ok, inshallah. Ŋa a miira suukononkoolu be lamoyiroo la ɲiŋ tembeŋ, Gunjur Radio to Jaane Koto Radio FM. Niŋ wo ɲaama, aha. Aha, wo saateelu, a ye saatee fula saba sii. Kaatuŋ Jambaŋ Jeeli, ok. Kombo Jambaŋ Jeeli, wo mu Gunjur saatee le ti. Bayiri niŋ i taata Jambaŋ Jeeli minnu mu Lansaariyolu ti, i be a tara la Daabo, i be a tara la Saawo, i be a tara la Baro, i be a tara la Baajo, i be a tara la Jamme. Ɲinnu kono kiliŋ wo kiliŋ, ɲiŋ kaabiiloolu niŋ ɲiŋ suwolu minnu ye a loŋ ko i be Jambaŋ Jeeli, i kono kiliŋ wo kiliŋ, niŋ i taata i la kaabiila tiyo, waranta i taata i la suu tiyo yaa, a si a buloo muta, a ye i samba Gunjur, a fo i ye ko m mu la bunnoo mu jaŋ ne ti. Woto Jambaŋ Jeeli mu wolu kono kiliŋ ne ti. Ɲoofele fanaŋ, Kombo Ɲoofele, wo fanaŋ wo ɲaŋ Baroolu le ye jee loo, wo Baroolu la cosaanoo bota Gunjur le. Niŋ i taata Gunjur, Kunkujaŋ, Jaanelu le ka alikaaliyaa jee, wolu fanaŋ na cosaanoo mu Gunjur le ti. Woto i ye saatee dansaŋ soto noo Gambia kono le mennu ye a loŋ ko, i maŋ ke Gunjur ti, bari cosaanoo be Gunjur le, Gunjurunkoolu le ye loo. Yeah. Kunkujaŋ mu i ko Jaanelu la? Haa. Ok. Ok, niŋ kuu miŋ be wo ɲaama Lamin, Gunjur saatee faŋo, a komaasita muntoo le fo Gunjur nene dulaa soto le dammee a la, i be a fo la ko Gunjur komaasita jaŋ ne to, a naata labaŋ jaŋ ne to? Wo sotota le baŋ? Foorolaalu la fooroloo to, moolu naata le i ye ɲoo tara jee. I maŋ ɲoo tara dulaa kiliŋ. Yoo, Bayinunkoolu, wolu le taa mu Kombo ti. Kombonkoolu ye wolu le kele ye bayi jee. Bari i dantantuta nuŋ jee. I ko Gunjur boloŋ feɲoo to, Bayinunkoolu tarata nuŋ siiriŋ jee. Yoo, i niŋ Daaboolu fanaŋ, i niŋ Daaboolu, i maŋ sii bari i maŋ jamfa ɲoo la wo dulaa to. Yoo, Tuureelu fanaŋ naata ka naa i tara Gunjur jee. Wo siyoo kono le Gunjur niŋ Tuureelu niŋ Daaboolu, i naata ke kiliŋ ti fo ka duŋ, doolu ka doo dundi diinoo kono, ɲiŋ ne keta i siiɲaa ti. Bari miŋ ni foloo tarata nuŋ jee, wo mu Bayinunkoolu le ti, boloŋ feɲoo. Ok, ɲiŋ tembe na saayiŋ, saatee ɲiŋ faŋo be daameŋ to, fo Gunjur komaasita jee le to baŋ? N ka wo le naŋ ko i ko boloŋ feɲoo to, kaatu boloŋ feɲoo to, wo be baa daa le bala. Gunjur lonnaalu, wo be baa daa le bala. Yoo, ka bo wo to ka taa Sibindinto. Ka bo wo to ka naa dulaa to n ka a fo daamiŋ ye Jimindaar. Bii niŋ i taata i ka a fo jee Tumbuŋo to. Biriŋ Gunjur, i niŋ Britishoolu be kele la, wo ye tara Jimindaar le. Wo ye tara n ka a fo daamiŋ ye Tumbuŋo to, jaameŋ kotoo bi jee. Hani saayiŋ niŋ i taata, i be jee tara la, a be tintindiŋ, aduŋ i be a loŋ na ko buŋo le nene tarata nuŋ jaŋ, bari jaameŋ kotoo loŋ. Yoo, jee Gunjur a bota wo le to, a nana bii a be daamiŋ to. Bari biriŋ i niŋ Britishoolu be kele la, kaatuŋ Gunjur loŋ, fayida fee, as it said in English, it was the last resistant. Biriŋ Gunjur noota doroŋ, tubaaboolu ye Gambia bee noo. Kaatuŋ Gunjur loŋ dulaa labaŋo ti, tubaaboolu niŋ daamiŋ keleta, janniŋ i ka Gambia bee taa ka a colonize. Bari i niŋ i be duŋ na ɲoo la waatoo miŋ na, wo ye tara Tumbuŋo le to, n faŋo ka a fo daamiŋ ye Tumbuŋo to. Bari tubaaboolu ye duŋ buŋ peesoo la wo le to, janjaŋo keta. I naata muruŋ, i naata ɲori konoto kono ke, wo le keta i be daamiŋ to saayiŋ. Dembo, fo i fanaŋ ye safeere soto miŋ be dendiŋ ɲiŋ na baŋ? Haa, koomanto nuŋ, nani ŋa karaŋ nuŋ kitaaboo doo le to nuŋ. N na kitaaboo ɲiŋ filita m ma le, a be n na kitaaboo kono, bari m maŋ a je noo. Bari n hakkiloo ye ɲiŋ muta nuŋ ko, i ko wo tumoo Gunjur saatewo be daameŋ to saayiŋ teŋ. Ɲiŋ kontoŋ fuloolu maŋ tara siiriŋ nuŋ ɲoo kaŋ. Daaboolu niŋ Tuureelu maŋ tara siiriŋ nuŋ ɲoo kaŋ. Ɲiŋ moo-wo-moo be siiriŋ i faŋ ye le. Yoo, kenoo le fanaŋ be i teema nuŋ. Yoo, bari i naata ɲiŋ fo ko, saayiŋ meŋ mu fo Tuure kundankoolu loŋ baŋ, fo Daabo kundankoolu loŋ baŋ. N na karaŋ waatoo niŋ saayiŋ teema sanji 5 sii jee lafita fili la m ma. Bari i ko ɲiŋ fuloolu kono, kiliŋ ne bi jee meŋ ye a loŋ ko, meŋ na mooroolu ko i ye ko, atolu be siiriŋ daameŋ maafaŋo la, saatewo bi taa labaŋ na jee le, niŋ ali meeta siiriŋ jee fanaŋ, a te tereyaa la yiriwaa la. Woto ali be feere ke la le, ali ye saŋu, ali ye kata ɲiŋ doolu la. Yoo, butuŋ fo Daabo kundankoolu le sawunta i katata Tuureelu ma baŋ, fo Tuureelu le sawunta i katata Daabo kundankoolu ma, woto filita m ma saayiŋ, baawo n na karaŋ waatoo niŋ saayiŋ teema a meeta, kitaaboo ɲiŋ fanaŋ be jamfariŋ m bulu, ŋa a tu Gambia le. Yoo, bari tumandoo baa to a si ke noo, niŋ n ka doolu safee le nuŋ Facebook, a si ke noo doo be tara maaboriŋ jee, ko m be a je la. Bari ŋa wo karaŋ nuŋ ne ko ɲiŋ kontoŋ fuloolu, kabiriŋ saatewo be loo la i maŋ tara nuŋ ɲoo kaŋ. Kiliŋ ne naata naa ɲori ka kata doo kaŋ. I ye a ke saatee kiliŋ ti. Yoo, hakkiloo ŋa wo karaŋ nuŋ koomanto nuŋ, bari saayiŋ meŋ katata jumaa, meŋ sawunta jumaa kaŋ, woto maŋ seneyaa m ma saayiŋ. Because ŋa a karaŋ kitaaboo meŋ kono, wo maŋ tara m bulu saayiŋ, n faamata a juubee la baake. Anduŋ ŋa a mara ŋa a tu Gambia le. Hakkiloo ye wo to m maŋ a je le ko, wo nani ko fanaŋ wo sotota le nuŋ. Bari niŋ a tara feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto fanaŋ, moolu be lamoyiroo la, i si ɲoo kontondi a kono, i si a kuwo ɲiŋ kono fanundi. Niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, kaatuŋ fotolaa doolu, Lamin, i si jee kono fanundi n ɲe, kaatuŋ fotolaa doolu ye a fo i ko, Gunjur nene commenceta Baasor le, saatee miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Baasor, m maŋ a loŋ wo naata ɲaadii le. Aniŋ fanaŋ komiŋ Dembo ye ɲiŋ miŋ fo, Tuurel niŋ Daabol, i naata kata naŋ ɲoo kaŋ ɲaadii le fo i keta kiliŋo ti, Lamin. Gunjur la taroo Baasori, n nene maŋ wo moyi. A si ke noo, bari nte nene maŋ a moyi. Bari ntolu ŋa miŋ muta foorilaalu la, wo lom Daabo le foloo naata. Daabo naata, Tuure naata, a tara jee. Bituŋ biriŋ a naata a tara jee, fo i siita ɲoo kaŋ ne, fo i bee faŋo ye le, n fanaŋ maŋ, jee maŋ koyi n na. Bari miŋ koyita n na wo lom ɲiŋ ti ko, Daabolu le foloo naata janniŋ Tuureelu ka naa. Yoo, biriŋ i naata i siita, fo i siita ɲoo kaŋ ne, fo i jamfata ɲoo la, jee maŋ koyi n na. Bari miŋ koyita, anduŋ a sabatita fanaŋ wo lom, i labanta sii la ɲoo kaŋ ne, i sonta ka ke ɲoo ye alifaa ti, i sonta ka ke ɲoo ye kooree ti, i sonta ka ke ɲoo ye, ka baadiŋyaa, aduŋ i la kuwo bee ye tara laariŋ ɲoo kaŋ. Niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, Gunjur ɲaamira ka bo Allo waato, Gunjur. Mustapha. Yaa, n lafita jee domandiŋ kacaa la, i ye daameŋ to ɲininkaa nuŋ ko Gunjur saatoo foloota daameŋ to. Oh my God. Ŋa ɲiŋ fanaŋ ŋa a moyi le ko Gunjur be daameŋ to, a maŋ foloo nuŋ wo to. Gunjur foloota dulaa meŋ to, i ka a fo a ye Naaraŋ. Ok. Kombo Naaraŋ. Kombo Naaraŋ be Baasori maafaŋ la. Gunjur saatee foloo, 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 janniŋ a ka taa a be looriŋ daameŋ to, a foloota daameŋ to, a be Faraba niŋ Baasori le teema. Jee le mu Gunjur foloo. Ŋa a karaŋ kitaaboo kono, a kitaaboo ɲiŋ fanaŋ maybe tuma doo baato m be a tandi la moolu la. Niŋ meŋ si a buku kitaaboo felendiŋ, niŋ meŋ lafita i si a kitaaboo ɲiŋ saŋ. A be safeeriŋ jee, keebaa doolu interview ka a la nuŋ 1974. Indiana University ye a research ke nuŋ, kabiriŋ i naata Gambia, ka saatewolu la taarikoolu ɲiniŋ ka kacaa kono. I be ɲoomi la taarikoolu kacaa kaŋ nuŋ, Gunjur taata funti kacaa ɲiŋ kono. Nte fanaŋ ŋa a je kitaaboo kono wo ɲaa. Yoo, i ye meŋ fo i ko saatewo ɲiŋ be looriŋ nuŋ Faraba niŋ Baasori le teema. Yoo, bari meŋ naata naa ke jee, komiŋ Sooninkeolu wo temboo la i ye i batandi nuŋ jee baake. Moolu naata naa ka Wudaay ka bo wo to, ka taa Gunjur be looriŋ daameŋ to bii. Ŋa wo je ɲiŋ kitaaboo ɲiŋ kono ko Gunjur foloota wo le to. So, niŋ alifaalu mennu fanaŋ be lamoyi kaŋ, niŋ meŋ ye kibaari doo soto jee meŋ ye a loŋ ko wo niŋ ɲiŋ maŋ muluyaa, woronto a ye a sembentuyaa, i si a kacaa ɲiŋ kono fanaŋ fanundi, i si a je ko moo bee si i munafaa a kuwo ɲiŋ kono. Yoo, wo faŋo la kono, niŋ i ye a je ŋa ɲininkaaroo ke, n ko, saatee jumaa le bi jee, Gunjur koolu ye mennu loo. Yoo, Mustapha naata naa saatee saba dii n na. Yoo, bari ŋa a je ko saatee kiliŋ doo fanaŋ bi jee meŋ be Ɲoomi, Ɲoomi banko, Ɲoomi karoo la. Tuurekundankoolu, Gunjur Tuurekundankoolu le ye jee loo. I ka a fo jee le Jinak Bara. Jinak Bara saatewo, Gunjurunkoolu la Tuurekunda keebaa ɲiŋ, i ka a fo meŋ ye Silama Ba Tuure, wo le ye saatewo ɲiŋ loo, taaliboo le mu a ti nuŋ, i ka a fanaŋ, waatoo meŋ na moolu be janjaŋ kaŋ Naaraŋ, doolu naata taa baadaa la maafaŋo la. Bari itolu maŋ naa futa Gunjur saatewo to be daa looriŋ daameŋ to bii. Ate niŋ a niŋ a la moolu, i moo naani, itolu le bota Naaraŋ Gunjur saate foloo foloo. Itolu le baa tee taata Ɲoomi. I ye saatewo meŋ loo, i ka a fo le jee ko Jinak Bara. Yoo, ɲiŋ Silama Ba Tuure, aniŋ a doomaa, i ka a fo meŋ Salamendin Tuure. Yoo, aniŋ i ka a fo doo ye ko Ɲaama Sampataŋ. I ko aniŋ i ka a fo meŋ ye ko Karam Fofana. Ɲiŋ moo naanoolu, wolu le bota Gunjur foloo to, meŋ be Naaraŋ. Woto a si ke noo ko, m maŋ a loŋ hani bii Fofana kundankoo doolu be Gunjur saayiŋ saatewo meŋ bi jee baŋ, m maŋ a loŋ. Bari Gunjur foloo meŋ loota Naaraŋ bankoo kaŋ, Fofanaalu fanaŋ bi jee le nuŋ. Fofanaalu be tara la Jaara Jinak hani bii. Yoo, kabiriŋ i ye wo saatewo ɲiŋ loo. Yoo, Jali. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Alhikatu de, n leeta le domandiŋ. Naane, problème t'a la, problème t'a la. Nte faŋ maŋ mee la juuna, nte n faŋ taata load laa ɲiniŋ la nuŋ. Oh, okay. Yeah, I just stopped now. So basically, I'm done. I'm ready. Okay. Yeah, m be Gunjur kacaa le to. Okay. Yeah, saayiŋ n si bula i fanaŋ kontondiroo ke foloo, n si a fo i ye m be looriŋ daameŋ to la, m be Gunjur, ŋa Gunjur saatewo to ɲiŋ koto, ŋa wo ɲininkaarolu ke le. Misa Manjaŋ naata jee senandi moolu ma. Yoo, Gunjur la, komi a be looriŋ, ɲininkaaroo be looriŋ daameŋ, wo loŋ ko Gunjur be looriŋ saatee jumaa le to nuŋ, janniŋ bii a be daameŋ. Yoo, m be wo le to jee kacaa kaŋ nuŋ ko Gunjur saatewo a loota daameŋ to, a foloota daameŋ to, wo le mu Naaraŋ bankoo ti. Haa, Faraba aniŋ Basori teema, saatee kotoo bi jee nuŋ i ka a fo meŋ Gunjur. Haa. Gunjur foloota wo le to, kabiriŋ janjaŋo keta wo le to, i naata Gunjur doo saŋ ka loo baadaa la. Haa. Yoo, bari bee fanaŋ maŋ taa baadaa la. Haa. Doolu janjanta le, doolu continueta, wolu taata Ɲoomi. Haa. Ture kundankoo doolu bee maŋ futa Gunjur baadaa la, doolu taata Ɲoomi le, mennu taata Ɲoomi, wolu le saatewo loo, i ka a fo meŋ ko Jinak Bara. Gunjur Ture kundankoolu le taa mu jee ti, itelu le ye jee loo. Inshallah. So, i ye n tara wo le to, i fanaŋ dunta naŋ, saayiŋ i fanaŋ si baadiŋo kontoŋ. Aywa. Then, n si continue kacaa ɲiŋ kono. Aywa, n be a fo la, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah. Ka ali kontoŋ i niŋ Mustapha bee, ali la dookuu ɲimmaa la, aniŋ ali la loodulaa kuu ɲimmaa la, Gambia taarikoolu, aniŋ Gambiyankoolu bee. Ɲiŋ a maŋ ke Gambia dammaŋ ti, a be fatafenduu bee le nafaa la, especially West Africa. Kaatuŋ taarikoo, niŋ i ye a moyi taarikoo, a foloota dulaa jaŋ ne to. Kuu kotoolu n ka wolu le sayinkaŋ. Aduŋ meŋ keta kunuŋ, wo le ɲanta ka ke, ka fo. Aduŋ meŋ fota, wo le fanaŋ keta kunuŋ. Yoo, woto n be baadiŋolu tentu la, i la lamoyiri kuu ɲimmaa la, ka a fo i ye salaamu aleykum, jamaa bee. N fanaŋ leeta domandiŋ, bari butuŋ n be ali hakke daani la, jaŋ kuwolu keeɲaa lomu, a maŋ sooneeyaa. Bari butuŋ, alhamdulillah, n be ali lamoyi la, n be a fo la Mister Manjang ye welcome, and thank you for giving us this opportunity puru ka a lamoyi, a ye Gunjur la taarikoo fo moolu ye. Yoo, bituŋ nte koni ka i dunta saayiŋ ne, so n be lamoyiroo ke la foloo. Salaamu aleykum. I niŋ baara Jali, baraka. Niŋ komi moo ɲaa, Dembo, i be feŋ kaŋ nuŋ? Haa, m be wo le kaŋ komi mennu bota Gunjur saatee foloo to, meŋ mu Naaraŋ bankoo ti. Ture kundankoolu bee maŋ taa baadaa la. A ye Kombo la baadaa la maafaŋ, komi saatoo be siiriŋ daameŋ to, doolu taata Ɲoomi le. Yoo, mennu taata Ɲoomi, n ka wolu le fo nuŋ, wo le mu Silaamaba Ture ti, ate mu taaliboo le ti. I ko taalibe baa le mu nuŋ, aniŋ a niŋ a la karandiŋolu taata ɲoo la, aniŋ a doomaa bi jee meŋ ka a fo a ye Salamendiŋ Ture. I ko a niŋ wo taata ɲoo la le. Aniŋ Ɲaama Sampataŋ, aniŋ Karaŋ Fofana. Daawuda, niŋ i ye a moyi Karaŋ Daawuda, n na Mandinka duwo, karannaa loŋ meŋ ye a loŋ ko a ye londoo soto, i ka a fo a ye Karaŋ. Wo si a fo a ye Afaŋ. Yoo, i ko kabiriŋ itolu le Jinak Bara saatewo ɲiŋ loo. Yoo, bari, meŋ naata naa ke jee, wo le mu ɲiŋ ti ko mansakewo meŋ be nuŋ Ɲoomi, i ka a fo a ye Demba Koto Sonko. Ko moo le meŋ ye a loŋ ko a meeta mansiyaa la baake Ɲoomi bankoo kaŋ. Ko sanji 115, a wo ke mansiyaa la. A ye a tara ko moolu bataata a bulu, komi i ye a loŋ nuŋ to niŋ doo maŋ faa, i ka Mandinko ka meŋ ne ko niŋ doo faa maŋ faa, doo faa buka maaɲoo soto. Yoo, so moolu pasita mansiyaa ɲiŋ bulu, i hawjuta, i korontota, i ye feeroo siti, i ko ali ŋa a faa. Mansariŋolu bataata, i ko because i bee be baŋ kaŋ faa la, keebaariŋ korota faa la, anduŋ sanji 115 a be mansiyaa la. Itelu fanaŋ te wo batu noo la, i bee be faa la, keebaa ɲiŋ be mansiyaa la. I naata feeroo ke wo waatoo le, puru i si a faa, then mansiyaa si bo noo a bulu. Yoo, bari ko ɲiŋ Mansa Demba Sonko ɲiŋ, Demba Koto Sonko ɲiŋ, a fanaŋ naata naa ɲiŋ Ture kundankoolu tari Jinak Bara saatewo ɲiŋ to. A fanaŋ ye saatee doo loo jee, a lafita sii la i fee jee. Yoo, a be wo sii la jee tumoo meŋ na, Ture kundankoolu naata a fo a ye ko i be sadaa le bondi la, kaatu i be sutoo daameŋ to tee kaŋ. Niŋ i maŋ sadaa bondi jee, jatoo be funti la i kaŋ jee, anduŋ niŋ a maŋ ite faa, a be i la moo kumaa doolu faa la jee. Tumoo la a la sadaa ɲiŋ bondi, kumoo la sutiyaa kaŋ. Bari mansakewo ɲiŋ maŋ jatoo ɲiŋ faa, i ko a la jonkewo doolu bi jee, wo le jatoo ɲiŋ faa. Bari buruŋ, ate haŋ i la kafoo waatoo, wa moolu ye a dii mansa le ko mansa le jatoo ɲiŋ faa. So, wuroo kumandi, juloo tee ko mansa ye jatoo ɲiŋ faa. Yoo, bari kabiriŋ a niŋ ɲiŋ Turewolu naata sii ɲoo kaŋ Jinaki jee. Yoo, a naata naa, ate le ɲiŋ Mansa Demba fanaŋ, ate le Janke Waali dinkee naanoolu jiyaa. I ye a loŋ, niŋ moolu ka a fo turubaŋ keloo, i ko Kaabu ye turubaŋ keloo ke, nte ka a baayi le. Because sometimes n lafita ka programoo faŋ ke on Kaabu la niŋ Kansala keloo. Haa. I ka ɲiŋ fo ko turubaŋ keloo le mu, wo Mandinkoolu niŋ Fuloolu le dunta ɲoo la. Niŋ i ye a bayindi baake, a maŋ ke Mandinkoo niŋ Fuloolu le duŋ ɲoo la ti. Diina keloo le keta. Haa, wo le mu tooɲaa ti. Haa, kaatuŋ Kaabu bee faŋ maŋ keloo ke. Kaabu banku 32, 33 meŋ bee bi jee, bee maŋ taa keloo la Kansala. Woto Fuloolu niŋ Kaabu maŋ keloo ke. Niŋ i niŋ Kaabu ye keloo ke, Kaabu la banku 33 maŋ kuŋ Fuuta Jaloŋ to. Yoo, bari a maŋ kuŋ Fuuta Jaloŋ to. Anduŋ i be a je la ko jamfaa le faŋ keta kuwo kono. Hani Jaloolu ka dulaa doo fo, ka a fo haa, kabiriŋ Fuloolu bi naa la, i ye Fuuta bankoo le bii naŋ, i ka wo le sari ka sii a kaŋ. Wo mu kuma fuduriŋ le ti. Ok. Wo te possible noo la, because sordaasoo meŋ bi taa fo moo 20,000 niŋ feŋ, wo bee te keɲoo bii noo la Fuuta, i naa ka daa wara, i ka a yari jee ka sii wo le kaŋ. A be koleyaa la. A kotoo meŋ di wo lemu jamfaa lemu. Mennu ɲanta a fo la Janke Waali ko moolu dunta naŋ ne i maŋ a fo a ye. Jamfaa be keta Kaabu faŋ le kono. Kaabu faŋ bee maŋ taa keloo la. Kaabu jamaa faŋ, Mandinka moorilu faŋ jamaalu denta Fuloolu kaŋ ne i ye keloo ke. Diina keloo le keta jee. Noonte, Janke Waali diŋ, a mamariŋo, a niŋ wolu benta kele dulaa. I ye a je, Dembo, i pareeta Kaabunkayaa ke la jaŋ. Haa, Fati Haidara, a to duŋ Mustapha. Mustapha, ali so demande, a ye dulaa le maa jaŋ. A kumayaata baake pour. Haa, Dembo, a ka miŋ ke jaŋ, maŋ naa ɲoo teeɲoo, i ye a loŋ ŋa wo fo le piriŋ kumoo commence dulaa. Bii, m be Gunjur le. A be lafita Kaabunkayaa ke la jaŋ. Haya, ntolu mu ali la keebaalu le ti. Fo ŋa ntaa domandiŋ fo jee ko. Jee? Saayiŋ nte lafita daameŋ firiŋ na. Haa. Wo lemu Dembo ye meŋ fo a tooɲaa la, bari niŋ i ye a je Jaloolu ka a fo ko i ye Kaabu bankoo le taa. Mennu be ɲaato, wolu le ka sii wo bankoo kaŋ, a maŋ ke sordaasoo bee ti. Kaatuŋ wo tumoo jalaŋolu mennu be Kaabunkoolu bulu, i la jalaŋolu buka i neene. Bayiri Allahu Taala mu mansoo meŋ ti, ate niŋ a ye soŋ meŋ na, a ka a dii i la le. Fo i be kaafiriyaa siloo le kamma, fo i be misilimeyaa diinoo le kamma, fo i be sila koteŋ ne kaŋ. Ala ye moo mundiŋ soŋ meŋ na doroŋ, wo mu i taa le. Yoo, Mandinkoolu la ɲiŋ, Mandinka Jaloolu la ɲiŋ dulaa fo, ŋa a miira fo ka jee tenteŋ domandiŋ ka a keseŋ. Yoo, bari m be Gunjur le bii, ali ŋa taa Gunjur. Ok. Yes. I niŋ baraaji le. Lamin, niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, m maŋ a loŋ i fanaŋ na londoo to Gunjur bii, kaatu ɲiŋ kuwo mu, ite ye doo loŋ, Dembo ye doo loŋ, Jali ye doo loŋ, doo fanaŋ ye doo loŋ. Inshallah, niŋ ŋa telephone line o le, moo wo moo fanaŋ ye miŋ loŋ, aniŋ miŋ lafita ɲininkaaroo miŋ ke la, wo fanaŋ si ke. Bari saayiŋ m be ɲoo konotondiyaa la kuu la miŋ be dendiŋ Gunjur la kuwo la aniŋ Gunjur la taarikoo. Gunjur niŋ i ye a jiibee kabiila jamaa le bi jee, anduŋ wo kabiiloo kono fanaŋ moolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko kontoŋ jamaa le bi jee, anduŋ wo kontoŋolu fanaŋ niŋ i ye a jiibee doolu wututa le, comme i la kumoo commence dulaa to i ye a fo ɲaameŋ ko, saatee dantaŋ ne bi jee, Gunjur le ye wolu loo. Saatee miŋ be ko Jambanjel, a bota Gunjur le bala. Kunkujaŋ, a bota Gunjur le bala. Aniŋ Ɲoofele, a bota Gunjur le bala. Aniŋ Dembo ye dulaa doo to, m maŋ a loŋ fo i fanaŋ na londoo futata jee to baŋ, ɲiŋ Ɲoomi saatee ɲiŋ, Lamin. Nene maŋ wo moyi, nene maŋ wo moyi, m be wo moyi foloo le teŋ. M fanaŋ, musoo fanaŋ lafita n na kufoo kono. A banta. Wo le ye kacaa konotoo diyandi. Baake. So, m fanaŋ be wo moyi foloo la. Haa. Wo keta n ye lafandati ti, haa. Baake. So niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, saayiŋ Gunjur kabiiloo niŋ kabiiloo moolu siiɲaa niŋ Gunjur la taarikoo kuwo doolu, saatee kono kono kuwo doolu, Lamin, fo i si n konotondiyaa noo wolu la baŋ? Gunjur, comme bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ, kabiila seyi le bi jee. Wo kabiila seyoo, i maŋ naa ɲoo la, i farata ɲoo le bala. Kabiila foloo foloo, wo loŋ Daakunda Duuma ti. Wolu le m bemba i ka a fo le Daabo Keebaa. Doolu si a fo a ye Meseŋ Daabo. Wolu le Gunjur loo, wolu le foloota Gunjur. Wolu le foloota Gunjur. Wolu le keebaa miŋ ye a loŋ ko wo le naata. I ko i ka a fo le Daabo Keebaa warante Meseŋ Daabo. Yoo, aniŋ a la fulanjaŋolu, wolu lemu Tuureelu ti. Wolu la bemba i ka a fo le Maatoora Tuure. Gunjur saatee kono, Tuure Kunda kaabiila ti jee, i ka a fo miŋ ye Tuure Kunda kaabiiloo. Bari Tuureelu, i talaata kaabiila naani le to. Wolu kono, Konoto kaabiiloo bi jee, Mankunda kaabiiloo bi jee, Foodee Kunda kaabiiloo bi jee, aniŋ Bajonkoto kaabiiloo bi jee. Bari ɲinnu bee laariŋo ɲoo kaŋ, wolu bee mu Maatoora Tuure la dimbaayaalu le ti. Yoo, niŋ i bota wo to, i si taa Saakunda kaabiiloo to. Saawo loŋ Saawo Kunda ti. Gunjur ntolu ka a fo a ye Saakunda. Wo loŋ Saawo Kunda ti. Wolu la bemba i ka a fo le Caaluuna Saawo. Tuureelu koolaa itolu le fanaŋ naata. Bari m maŋ a jiki i niŋ Tuureelu ye ɲoo saabaa baake. Bari itolu fanaŋ mu naalaa sabanjaŋolu kono ti. Wolu fanaŋ koolaa i ye Jaatakunda kaabiiloo soto. Jaatakunda kaabiiloo, miŋ mu wolu la bembaa ti, miŋ tambita i ɲaato ka naa Gunjur, ŋa wo ɲini le ɲaa wo ɲaa, m maŋ a soto noo, bari m be a ɲini kaŋ ne, inshallah, niŋ ŋa a soto, siila koteŋ n si a yitandi. Bari wo koolaa fanaŋ ŋa Jaane Kunda soto, Jaane Kunda kaabiiloo, wolu la bemba i ka a fo le Madi Gasama Jaabi, Jaane, Madi Gasama Jaane, Madi Gasama Jaane. Wo loŋ Jaane Kunda, bari moo doolu fanaŋ bi jee, ye a loŋ ko Madi Ke or Madi Ka? Madi, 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 Madi Gasama Jaane. Ok. Yoo, bari Jaane Kunda fanaŋ, alifaa doo fanaŋ sotota jee, i ka a fo miŋ ye Sukuta Jaane. Bari niŋ i taata Jaane Kunda, i be a tara la suu jamaa le bi jee, Jaane Koto Kunda bi jee, Bunja Kunda bi jee, Jasiŋ Kunda bi jee, aniŋ Sukuta Baa. Sukuta Baa, wolu la bemba i ka a fo le Sukuta Jaane. Wo loŋ Alhaji Doctor Sheriff Sabari Jaane la, wolu la karoo moo le ti. Alhaji Sidi Al Jaane, Sheikh Sidi Al Jaane, wolu la konotoo to i ka a fo jee le Jaane Koto. So, kaabiiloolu be looriŋ ɲiŋ ne ɲaama, fo m futata bii to, Gunjur be looriŋ dameŋ. Lamin, komi i ye a fo ɲaameŋ, i ko kaabiila seyi loŋ, bari i la kontiroo to jaŋ, kaabiila Daabo Kunda le foloo naata. Biriŋ Daakunda bota jee, wo le naata faraŋ faraŋ, keta Daakunda Dooma aniŋ Daabo Kunda Santu ti. Daabo Kunda Santu maŋ ke Afansuŋ kaabiiloo ti. Ok. Daabo Kunda Santu be Jaata Kunda kaabiiloo le to. Kaabiila foloo foloo wo loŋ Daakunda Duuma ti. Yoo, niŋ i ye Daakunda Duuma soto, i si naa Konoto. Konoto, niŋ i ye wo soto, i si naa Mankunda. Niŋ i bota Mankunda, i si naa Bajonkoto. Niŋ i ye Bajonkoto soto, i si naa Foodee Kunda. Bari ŋa ɲiŋ naanoolu miŋ fo teŋ, Daabo Kunda koolaa, wolu bee mu Tuureelu le ti. Bari i buka a fo Tuure Kunda kaabiiloo. Tuure le fetekita, Tuure le talaata kaabiila naani to. Tuure kaabiila naani le be Gunjur. Wo naani doo, wolu loŋ Daakunda Duuma ti, Saawo Kunda, Jaane Kunda, aniŋ Jaata Kunda. Daakunda Duuma be Jaata Kunda le kono. Bari, Lamin, muŋ ne wo noo, kaatu Daabo Kundankoolu le sindi, saayiŋ Tuure naata wolu semboo warata i ti fo itolu ka wo talaaroo ke, Lamin? Niŋ i ko semboo warata i ti, m maŋ jee faham. Bari Ala ko nte le ŋa ali dadaa, ŋa ali darajoolu cikandi ɲoo ti. Wo to darajoo, darajoo. A ye doo darajoo cikandi, a ye diŋ sotoo le sooneyandi a ye. A ye doo darajoo cikandi, a ye naafulu sotoo le sooneyandi a ye. A ye doo darajoo cikandi, a ye mansayaa le sooneyandi a ye. A ye doo darajoo cikandi, a ye kenoo, a ye wo le fata fata a ye. Ala ko nte le ŋa ali dadaa, ŋa ali darajoolu cikandi ɲoo ti. Eleke, n lafita duŋ na ɲiŋ dulaa to, Mustapha. A tooɲaa la, i ko Tuure ŋa naa Mandiŋ mori, Jaane ŋa naa Mandiŋ mori. Komba ŋa naa Mandiŋ mori, Berete ŋa naa Mandiŋ mori. Tuŋ 1400, Mori Kanja Luulu Ŋaara naani. Tombouctou Fodé, Jende Fodé Bajamo. Janniŋ Mansa Kombo Silla be mansayaa la Gunjur, Manjanfiŋ ne tara ye mansayaa ɲiniŋ Gunjur. Wo Manjanfiŋ niŋ Mansa Koli ye kele kuŋ jamaa ke. A maŋ a noo. Bari Ala ye mansayaa ke Kombo Silla le bala. Wo le ye a tinna a mansayaata. Bari nte bula la a ɲaato, n be a bula la a ye tambi. Bisimilla. Lamin, niŋ ko be wo ɲaama bii, Dembo te moolu werentindi la jaŋ kaatuŋ bii, inshallah, kacaa ɲanta diyaa la le. Kaatu ŋa a moyi a ye diyaamoo fo jaŋ ko i ye ate promise caali paanoo le la. A maŋ feŋ fo jaŋ puru domoroo. Mustapha, n ko ɲoo tooɲeŋ ŋa wo bula. Ŋa wo le fo a ye, n ko a ye ko kewo kaŋ maŋ diyaa, niŋ a lafita n kaŋ ye diyaa, ali be caali paanoo dii n na, ŋa a pepper soup. Niŋ ŋa kaanoo dii a la, n kaŋ si diyaa domandiŋ. A ko n kaŋ ka kuura le, n ko a ye bisimilla. Ali caaloo dii n na. I ye a loŋ Gunjurunkoolu wo niŋ ɲewo baateema maŋ jamfa. So ɲewo koni kay wo te ke la problème. Hani ko, siloo ke, inshallah, wo be sooneyaa la le. Yoo. Dembo, fo niŋ i lafita jee kono fandundi la domandiŋ kaatu, m maŋ a loŋ fo niŋ i ye a jiibee, doolu si a fo ko Gunjur saatee faŋo mu, how old is Gunjur, ye sanji jelu le soto? No, a ye sanjoo meŋ soto, niŋ i be a hayma la, a be koleyaa la domandiŋ. Bari, niŋ ŋa moolu juubee mennu ye a loŋ ko wolu le la taarikoolu tambita saatewo ɲiŋ kono. Komi moolu mennu ko Kombo Silla ɲolu. Niŋ i ye wolu la taamoolu juubee, anduŋ Kombo Silla mama faamaa, kameŋ a la great grandfather. Wo fanaŋ be siiriŋ nuŋ jee le. Yoo, bari m maŋ a loŋ kacaa ɲiŋ kono fo Jallo kundankoolu Gunjur kono, i be Gunjur la taarikoo kono le baŋ. Kaatuŋ Kombo Silla a mama faamaa, i ka a fo a ye le Mama Turanko Jallo. So saayiŋ ŋa kaabiiloolu moyi, bari buruŋ fo Jallo kontoŋ hani bii bi jee le baŋ, fo a si ke noo wo Mama Turanko Jallo ɲiŋ, a maŋ tara siiriŋ nuŋ Gunjur faŋ kono, a si ke noo a be siiriŋ dulaa kote to meŋ maŋ ke jee ti. Bari ŋa a je dulaalu to ko a mama faamaa, komi, ate mama, a faamaa, wo faamaa, wo faamaa, komi like mama faamaa, ŋa a loŋ wo be ke la baalaa karoo le. Baawo kontoŋ ɲiŋ Jallo niŋ Ture ɲiŋ maŋ ɲoo taa. Woto a be ke la ɲiŋ ti ko a mama faamaa, wo be ke la a mama musoo ti possibly, wo le faamaa too mu Mama Turanko Jallo ti. Yoo, Dembo. Naa? Kombo Silla baamaa mu Mbisin Njaay le ti. Njaay. Haa. Mbisin Njaay wo le ye a wuluu. So, donc, niŋ Jallo be naa la, maybe m maŋ a loŋ wo sotonta ɲaameŋ, bari musoo meŋ ye a wuluu, wo mu Mbisin le ti. A kontoŋ mu Njaay le ti. Haa, wo ke la Mbisin faamaa, wo fanaŋ faamaa le. Ok, maybe a si ke noo wo ti. Haa. Because i ko a mama faamaa. So which means ko a be ke la ate yelema kiliŋ, fula, saba, naaninjaŋ. Wo be ke la i ka a fo a ye Mama Toranko Jallo. Anduŋ a fanaŋ dammaa kaŋ soto nuŋ wo Gunjurloo area maafaŋ la jee. Mutu m maŋ a loŋ fo saatee moolu ye feŋ loŋ a ko ɲiŋ Mama Toranko la kuwo to. Anduŋ fulanjaŋ fanaŋ, n ka a je le ko, komiŋ Tuurewolu, ŋa a karaŋ kitaaboo ɲiŋ meŋ kono, ŋa ɲiŋ meŋ je jaŋ, i ka a fo a ye The Oral Traditions from the Gambia, 1975. Ye kee doo be kaccaa kaŋ jee taarikoo la, Kombo kono aniŋ Gunjur kono. A ko, Tuurewolu sometimes i ka a fo le i bota naŋ Tooro maafaŋ la. Misilimoolu le mu. Bari, i naata ɲiŋ fanaŋ fo jee ko, mooroolu le mu, Bojaŋ kundankoolu mennu be Birikama, i la mooroolu le mu Tuure kundankoolu. Itolu le ka duwaa ke Bojaŋ kundankoolu le Birikama. I la moori kundaa mu Tuure kundankoolu le ti Gunjur. So, m maŋ a loŋ fo Manjai ye feŋ loŋ wo to, komiŋ Tuurewolu le ke Bojaŋ la mooroolu ti. Fo wo fanaŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo loŋ jee, fo saatee moolu fanaŋ ye wo loŋ jee bankoo. Ko doolu ko Bojaŋ kundankoolu le faŋ ye i samba jee, i la saŋo naŋ ka naa Gunjur jee wo dulaa to. Bojaŋ mansa kundankoolu la taaliboolu le mu, i la mooroolu le mu i ti. Itolu le ka kaluwaalu ke, i ka duwaalu ke, wo le be i niŋ Birikamankoolu teema. Puru m maŋ a loŋ fo wo fanaŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye wo moyi baŋ, fo saatee kononkoolu soto, mennu fanaŋ ye wo moyi, fo Tuure kundankoolu fanaŋ be saatewo kono, mennu si n jansa noo kuu la wo kono. N lafita ka wo fanaŋ ɲininkaa. Amin. Aha. M maŋ a loŋ fo i si feŋ jansa noo jee to, komi a ye miŋ fo teŋ, Jalloolu, Aniŋ Turel niŋ ɲiŋ Bojaŋkundankoolu Brikama. Foloo foloo, n si buruŋ kooma domandiŋ, miŋ keta Kombo Silla mama wo mama. I ye a loŋ mamayaa ka soto kari fuloolu la. A si soto sunju kaloo to, a si soto booraa to. Yoo, sunju kaloo, wo loŋ baa la karoo ti. Sunjoo wo loŋ baa la karoo ti, booraa wo loŋ faa la karoo ti. Yoo, niŋ faa la karoo loŋ, a mama, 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 wo bee mu Tuure le ti. Yoo, bari niŋ sunjoo la karoo le loŋ, tumandoo be a to ɲiŋ Jallo si soto wo to. Bari ko jali ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, a baa mu Mbisiŋ Njaay le ti. Mbisiŋ Njaay, n ŋa a moyi ko i ye a muta joŋo le ti, bari janniŋ a ka naa waafu wo maafaŋolu la, a kibaaroo sotota, a kibaaroo sotota Birikama le. Ka a fo i ye ko joŋo bi naa le, i bi naa joŋo waafu la jaŋ maafaŋo la. Bari niŋ a tambita ali la jaŋ fo a taata, a tambita ali la jaŋ a taata Karakoteŋ, niŋ a sabatita jee, i be ali mara la le. So, Mbisiŋ Njaay, a tambita Birikama la, a tambita Kitii la, a taata Danku Gunjur, a naata sabati wo le to, fo a naata Kombo Silla wuluu jee. Ko Tuurekunda, Gunjur Tuurekundankoolu mu ɲiŋ na mooroo ti, ke wo maŋ koyi n na, miŋ koyita n na wo loŋ ɲiŋ ti ko, Birikamankoolu, wolu loŋ mansoolu ti, aduŋ i ka Gunjurunkoolu bayiri mooroolu loŋ i ti, Birikama wolu la cosaanoo mu soolinkeeyaa le ti, aduŋ i ka jalaŋolu le batu, aduŋ Gunjur mu musilimi saatee le ti, i buka jalaŋo batu, i daa te jalaŋ batu kuwo to. Bari mansa naa la semboo kamma la, saŋ wo saŋ, a ka sarawiisoo laa Gunjurunkoolu kaŋ, puru i ye taa jee ka taa i la jalaŋ bantaŋolu, ka taa i lii. Ka taa jalaŋ bantaŋolu lii. Wo jalaŋ bantaŋ liyo ɲaŋ, a ka a ke le saŋ wo saŋ. Ka taa bantaŋolu lii Birikama saatee kono ɲiŋ kamma la, bantaŋo buunaa ka naa, niŋ bantaŋ ye buunaa ke, niŋ a diŋo menta fo a menta, a teyita, a buunaa si janjaŋ, waranta i la jalaŋ bantaŋolu, ka taa ke i lii, i ɲanta ke la miŋ ke to koto, Gunjur tarata nuŋ ka wo ke Birikama mansa ye. Aduŋ Kombo Silla le naa, wo le keta sababoo ti ko wo banta. Wo biriŋ Kombo Silla la naa keta, wo banta. Gunjur naata mara Kombo muumee bee la, fo ka tambi wo la. Bayiri Kombo Silla biriŋ a ye keloo ke, biriŋ a ye jihadoo kele, a niŋ a deɲoolu muumee bee, biriŋ Dabo Kunda, fo Tuure Kunda, fo Saawo Kunda, fo Jaata Kunda, kabiiloo muumee bee, i bee le daa dunta jee. Aduŋ Gunjur fanaŋ dammaa nte, aniŋ a denna saateelu loŋ minnu ye a loŋ ko wolu loŋ musilime saatee dantaŋolu ti minnu ye a loŋ ko i be Kombo kono, ŋa a miira Seyi loŋ. Ɲiŋ Seyo, n te i bee fo la noo bari, Saaɲaŋ bi jee le, Kaatoŋ bi jee le, Saabeji bi jee le, Gunjur bi jee. Wo naani doolu n te wolu fo la, ŋa a jiki Buru Fuutu fanaŋ bi jee. Ɲinnu bee mu musilime saateelu le ti, bari i daŋo dooyaata Kombo kono baake le. Bari miŋ sabatita wo loŋ, Gunjur tarata nuŋ a ka sarawiisoo ke Birikama mansa ye le. Wo sarawiisoo kontineta fo Foodee Kombo Silla naata bo taamadulaa, i naata a tambindi moolu ɲaato, puru ka wo sarawiisoo ka wo baŋ, aniŋ ka jihadoo kele ka musilimiyaa tutu Kombo kono. A la kemboo, a be tutiriŋ ka bo Gunjur baadaa to ka taa Jibooro, ka bo Bakaw ka taa Karacaaci, wo be Kaasamaasi kono. Wo loŋ Faa Foodee Ibrahima Kombo Silla la territory ti nuŋ, a ye ɲiŋ ne kele. So wo le ne ko i ye ko, niŋ Mbisiŋ Njaay niŋ a tambita ali la, a taata baa maafaŋo la, i be ali mara la le. Komi i ye a fo ɲaameŋ, Kombo Silla woto, a too soobee nte Kombo Silla ti. A too faŋ mu Ibrahima le ti, Ibrahima Fode Silla. Yoo, komi ŋa a loŋ Mandinka kaŋo to ɲaameŋ, niŋ i ko Fode, wo mu laalumoo le ti, wo mu karannaa le ti. Miŋ ye Silla siya la, i ye a dii a toomaalu la karaŋo la Pakaaw. Aniŋ miŋ benta jee, a toomaa, i ye a dii wolu la karaŋo la. Yoo, i ye moo doo fanaŋ too laa wo la, i ye wo fanaŋ dii a la karaŋo la. Puru ka i fatanfansa, i ko Kombo Silla, aniŋ tumandoo be a to Pakaaw Silla. I ye doo miŋ fanaŋ dii a la. Niŋ ali moo fula bee benta ali karamooyaa, and i ye ali bee too laa tel la. So, i ka moo wo moo la, i boodulaa laa i kaŋ, puru ɲiŋ kamma la, ali fatanfansoo se diyaa. Yes, Dembo. Yeah, awa, jee, woto seneyaata, because wo lafita jee le seneyandi, i ye a loŋ nuŋ komi i naata ɲaameŋ. Aniŋ doo fanaŋ ŋa wo je jee, ko i ka a fo ko Tureelu, i ka a fo i la bonsuŋ bota daameŋ to la, jee mu Tooro le ti. Tooro, komi i be a je la ko Masina maafaŋo la, baawo wo tumoo niŋ i ye a juubee, misilimeyaa wo temboo la, a bota naŋ wo tiliboo la maafaŋo la, ka bo dulaalu mennu nuŋ to, i ka a fo daameŋ Wagadu ɲolu, Ghana Empire ɲolu be daameŋ to, ka taa wo le mu Mauritanie maafaŋo ti, bii Mauritanie niŋ Fuuta Tooro ɲolu le be temberiŋ. Yoo, i si a fo moo ye ko a bota Tooronkoo aniŋ ka ke fuloo ti, i maŋ ke kiliŋ ti. Baawo Tooro mu bankoo le ti, meŋ ye a loŋ ko komi ko i si a fo Mandiŋ. Woronto i ko kaari bota Jaara le. Yoo, moo doo bota Jaara, a bee maŋ ke fuloo ti. Doo bota Jaara, a maŋ ke Suruwaa ti. Doo bota Jaara, siyo bee si tara noo bankoo ɲiŋ kaŋ. Yoo, i ka ɲiŋ fo i ye ko i bota Tooro le. Wo le mu ɲiŋ ti ko i bota Fuuta Tooro maafaŋo la. I la saŋo bota naŋ wo le to maafaŋo la, ka naa duŋ ɲiŋ Gambia kono jaŋ na. Anduŋ taaliboolu siyaata i kono nuŋ baake. Niŋ i ye wolu faŋo juubee faŋ, hani i taata Kinte Kunda, i be a tara la ko i la keebaalu mennu bi jee komi ko Jaane Kinte ɲolu, wolu bota Mauritanie, wo tumoo fanaŋ diinoo bota naŋ jee maafaŋo la. Ka naa domaŋ domaŋ niŋ ka kata naŋ, hani n na karannaa jamaalu be nuŋ na Gambia kono. I jamaa baalu taata karaŋ nuŋ Wagadu maafaŋo la, tara huroolu la wo maafaŋo la ka naa. I ka Alkuraanoo fasari naŋ wolu to naŋ ka muru naŋ. I naa naki naŋ fo ka naki baada la. Wala n na karannaa jamaa wo temboo la, niŋ i ye meŋ juubee doroŋ, i be a je la ko a la karandulaa, niŋ a maŋ bo naŋ Pakaaw maafaŋo la, a bo la naŋ Fuuta Tooro maafaŋo la, or a bo la naŋ Wagadu maafaŋo la, i be taa karaŋ la wolu to, then i diinoo karaŋ jee, i naa ɲoo la. So, n ka wo moyi jee ko i bota naŋ Tooro maafaŋo la. Fo wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye domandiŋ loŋ jee a kuwo ɲiŋ kono. Yoo, anduŋ fulanjaŋ fanaŋ komi n lafita daameŋ tolu kaccaa la, bari maybe niŋ n ŋa wo to kaccaa foloo, then n si naa Daaboolu fanaŋ juubee. Baawo n ŋa kaccaa meŋ soto jee, a kaccaa bundaa fula soto jee Daaboolu la karoo la. Bari bituŋ fo Tureelu la ɲiŋ, a si feŋ loŋ jee, komi i ka a fo itelu fanaŋ ye Tooro. Fo a si feŋ loŋ wo to ba? Because n ŋa a je ko wo Tooro ɲiŋ, wo niŋ ɲiŋ Tooranko, Maama Tooranka Jallo ɲiŋ, i la kuwolu lafita, i bee Tooro soto i kono. So, fo ɲiŋ duŋ diinoo la kuwo le kamma nuŋ ba, a si ke noo fanaŋ, wo fanaŋ too fanaŋ maŋ ke Jallo, kontoŋ maŋ ke Jallo, a si ke noo a karammoo maa le mu, a karanta meŋ bulu, komi Kombo Silla n ka a fo a ye ɲaameŋ. Bii jamaa ye a loŋ Kombo Silla, a si tara ko faŋo maŋ ke a faŋo too ti. Baawo nuŋ to niŋ moolu karanta meŋ bulu, jamaa jamaa i si a je i si karammoo la kontoŋo taa noo, i karammoo la tooroo taa, i mirinjinjoo doo taa karammoo kundaa to, i niŋ a ka taa ɲoo la. A si a tara ko faŋo maŋ ke itelu faŋo too ti, bari siyo la keeɲaa kamma le mu, aniŋ karandulaa, wo ka a kindi le ko i niŋ karammoo kundaa too doolu ka naa ɲoo ti. So, m maŋ a loŋ fo a ye feŋ loŋ Tureelu la Tooranka kuwo ɲiŋ to, fo i karanta jee le baŋ, fo Toorankoolu le mu i ti baŋ, fo i bota naŋ Fuuta Tooro maafaŋo la, komi Jaanelu naata ɲaameŋ. Lamin. I niŋ Fuuta Tooro la ɲoomaa jee maŋ seneyaa n na. Jee maŋ seneyaa n na hani miskaala zarrati. Wo le Ture kundankoolu ti. Ŋa a miira moolu meŋ be lamoyiroo la suwo kono, Gunjur saatee kono, Jaane Koto. Jali, m maŋ a loŋ fo i fanaŋ ye feŋ loŋ jee. Yes, I wanted to commend Lamin for giving us another perspective of the history. Komi a ye history ɲiŋ fo ɲaameŋ. Nte de ŋa a muta, history ɲiŋ fanaŋ, nte fanaŋ ye fooɲaa doo laa a la, different from Lamin naata ɲaameŋ, Kombo Silla ye a too soto ɲaameŋ. So ŋa a miira niŋ a ye a tara a te ke la a bulu kasi ti, n si wo fanaŋ narrate. Moolu mennu be siiriŋ suu, i si wo fanaŋ loŋ, because Jali Bamba ye a faata wo ɲaameŋ. Kombo Silla de, Gunjurunkoolu bee niŋ Mansa Koli be siiriŋ. I lafita jaamaŋo le loo la. Bari i maŋ haaɲi, because ɲinnu mu Sooninkoolu le ti, Birikaamankoolu, Mansa Koli mu Sooninkoo le ti. I be silandiŋ niŋ i ye jaamaŋo loo, fo a kanta naa i nooma ka i faa, oo ka i muta. I naata wuli ka taa Pakaaw, ka taa moorooyaa. Mooroo meŋ be kuloo kaŋ wo luŋ, a ko a ye nte ti naa noo la. Bari ali niŋ n na karandiŋo si taa, meŋ keta Ibrahima Silla ti. Wo Ibrahima Silla be duŋ na Kunjuru luŋ meŋ, wo luŋ ne Kombo Silla wuluuta. Biriŋ a dunta, i ko a ye ko, mooroo, ɲiŋ koni mu i taa le ti. Ali n soŋ ŋa muru kooma domandiŋ. M be Sine, a tooɲaa, Sine Njaay, Kombo Silla Njaay, moo, a ye m bisimila kuwo loŋ baake. Doolu ko woliyoo loŋ. Wo mooroo meŋ ma, a naata, Mansa Koli Keebaa. Haa. Jali, i be daameŋ, i la network on and off le de. Jali. I la network o ka taa le de. M maa loŋ fo i se a senkaŋ noo le baŋ. Ok. Ŋa Hello? Haa, i la line o ka kuntu le de. M maa loŋ i be daameŋ fo signals maŋ beteyaa baake baŋ, bari a ka kuntu le de. Jali, ŋa a miira Jali la network o. Hello? Haa, i ka m moyi le? Haa, n ka i moyi le. Haa, ok, bisimilla. Jali, m be koleyaa kuu soto kaŋ puru niŋ i ka ɲoo moyi, ɲoo moyoo be koleyaariŋ domandiŋ. Dembo, m maa loŋ, Lamin. Okay, let me see, m maa loŋ. Haa, komi ɲoo moyoo be koleyaariŋ domandiŋ. Baadiŋolu, ka ali hakiloo bulandi ko ali ka i lamoyi Sky Power FM radio la, aniŋ Jaane Koto Radio Gunjur saatee kono ɲiŋ tembeŋ na, Gunjur la taarikoo niŋ wo le be ɲoo la jaŋ. Haa, Jali, aha. M be koleyaa, komi n ka lamoyirilaalu hakiloo bulandi, m be koleyaa kuwolu domandiŋ ne soto kaŋ jaŋ, niŋ n na panelist o doo miŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ doo bi jee, ɲiŋ connection kuwolu ka funny le domandiŋ. Bari m be ali hake daani la wo la, niŋ Jali be ɲoo moyi la le, niŋ line o seneyaata waatoo miŋ na. Yes, Dembo, aha, i be miŋ ne fo kaŋ nuŋ? Haa, yaa, komi m be wo ɲininkaaroo la nuŋ, meŋ mu Tuure Kundankoolu la karoo ɲiŋ ti. Baawo komi niŋ i ye a je ŋa a ɲininkaa, ŋa a je safeeriŋ kitaaboolu kono, anduŋ mennu ye a safee jee, ka tu la, i ka i kumandi ka a fo i ye toorankoo. So, n fanaŋ ŋa a ɲininkaaroo ɲiŋ naati fo moo si kuu loŋ jee. I ye a loŋ komi niŋ i ko moo ye toorankoo, a maŋ ke ɲiŋ ti ko fuloo loŋ, toorankoo mu muŋ ne, wo loŋ tooroo ti. Dulaa meŋ ye a loŋ ko bankoo loŋ, i ka a fo meŋ ye tooro. Yoo, anduŋ m bee bota naŋ tiliboo la maafaŋo la ka naa jii naŋ tilijii maafaŋo la. Bari wo kitaaboo ɲiŋ ko, i naata meŋ tandi wo loŋ ɲiŋ ti ko, Bojaŋ Kundankoolu, wolu le la mooroolu mu i ti, wolu ye i sindi, Gunjur be daameŋ to la. Bari bulu, tumandoo baa to niŋ kacaa kono fanuta, moolu si soto mennu si naa, i si m maakoyi, i si n konto diyaa wo to, fo i fanaŋ ye a moyi le baŋ. Baake, inshallah. Haa, niŋ ɲaata domandiŋ, m bi naa line o yele la. Bari Lamin, i ye kontoŋ fo jaŋ, i ye kontoŋ jamaalu fo, bari kontoŋ dandaŋ be Gunjur, i maŋ wolu fo, minnu be ko Baro Kundankoolu. Baro Kundankoolu niŋ kontoŋ doolu niŋ kontoŋ doolu, wolu kunta noo Gunjur saatee kono ɲaadii le, walla Gunjur kaabiiloolu kono ɲaadii le, walla i naata jee ɲaadii le? Mustapha, ate moyi le saayimo. Mustapha. Aha, yes, Pa. Ali ka m moyi le saayimo. Haa, n ka i moyi le domandiŋ, haa, yes. Dembo, i ka a moyi le? Haa, n ka a moyi le. Ok, Pa, n ka i moyi le. N ka i moyi le. Haa. Aha, n ka i moyi le. Fo ali si n hakkiloo bulandi noo jee. Hello? N ko m be ko taarikoolu kono ŋa a miira. Haa, haa, haa. Okay. So, Kombo Silla. I danta nuŋ daamiŋ. Wo le ɲiŋ ti ko, i danta daamiŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, mooroo naata bondi Pakaaw, biriŋ a futata, wo luŋ ne Kombo Silla wuluuta, then i ye a too laa a la. Jali Bamba ye a fo wo ɲaa le ma. Wo luŋ ne. I ko a ye ko mooroo. Hani bii a maŋ seneyaa. M be miŋ ke la, haa, Jali, m maŋ a loŋ, i be daa wo daa daal, networkoo maŋ seneyaa. Doolu be jiibeeroo kaŋ ne, doolu be lamoyiroo la, anduŋ doo bi jee niŋ lamoyiroo maŋ seneyaa, a ka kuu doolu kolendi fannaa doolu la le. M maŋ a loŋ, ali si hakkiloo daŋ, m be ali hakkiloo daŋ na wo la. Mustapha, i ka n moyi le? Haa, n ka i moyi le, kuɲunkoolu faŋo be i moyi kaŋ ne saayiŋ paa. Okay. So my speaker, I don't know. But Jali, you didn't know. Ŋa a miira i la location ɲiŋ jee, network ɲiŋ looks like a problem diŋ be a la jee le. Haa, because moyiroo be koleyaariŋ ne domandiŋ ne. One second. Haa, komi i ye a loŋ, niŋ lamoyiroo audio, moo be audio fanaŋ lamoyi kaŋ, Dembo, n si continue ka taa la. Lamin, komi m be a fo kaŋ ɲaamiŋ, Barrow kundankoolu, aniŋ Jammeh kundankoolu, aniŋ kontoŋ doolu minnu ye a loŋ ko i be Gunjur. Saayiŋ wolu kunta noo, aniŋ i naata noo ɲaadii le, kunta noo kaabiiloolu koto ɲaadii. Kaatu i ye doolu toolu fo le, i maŋ doolu toolu fo jaŋ. I ye kontoŋolu minnu fo, wo loŋ Daaboolu niŋ Tuureelu ti. Janniŋ m bi naa duŋ na Daaboɲoolu kono, Lamin. Mustapha, a baraka baake. Alifaa doo le tarata nuŋ Gunjur. Niŋ beŋo keta, a ka moo dantaŋ ne juubee. Niŋ a ye wolu je doroŋ, a si a fo ko ali ŋa beŋo ke, Gunjur bee benta le. Wo loŋ ɲiŋ ti ko, moo dantaŋ bi jee, niŋ wolu benta, i saatee bee wasa le. Niŋ i ye a je wo keta, niŋ i ye a je wo be ke la noo, moolu ye ɲoo jiyaa, ye ɲoo horoma, ye ɲoo buuɲaa, i bulata ɲoo nooma, ye ɲoo muta ɲoo la alifaa ti. Saatee bee maŋ loo siiɲaa kiliŋ. Saatee, a ye waati le taa ka loo, doolu bi naa, i ye doolu tara jee. Niŋ doolu naata, i si ke doolu jaatii ti, jaatiolu si soŋ i la jaatiiyaa la, i si i la jaatiiyaa palaasoo taa. Luntaŋolu si i la luntaŋyaa palaasoo taa. Moo te kafu la moo ma, moo te jutu la moo la. Moo wo moo a si ŋaaɲaa a la palaasoo la. Moolu naata ɲiŋ ne ɲaama. Ibrahima Foodee Kombo Silla Tuure, ate le ye keloo ke ka musilimeyaa tuti Kombo kono. Bari a dammaa maŋ a ke de. A ye numoolu soto le, a ye jaloolu soto le, a ye faraboolu soto le, a ye mooroolu soto le, a ye kele jawaroolu soto le. Ɲinnu bee, wolu bee bota kaabiila doolu le kono, aniŋ suu doolu minnu ye a loŋ ko wolu niŋ ate la kontoŋolu maŋ kiliŋ. Kuma la sutiyaa fee, Jamme kundankoolu la kele jawaroo doo bi jee, i ka a fo a ye Sita Kala Jamme. Sita Kala Jamme, ate mu fayirilaa baa le ti. Aduŋ daliiloo be a bulu miŋ ye a loŋ ko a koyita baake. Bari wo Sita Kala Jamme, aniŋ Kombo Silla laata ɲoo kaŋ ne ka musilimeyaa tuti Kombo kono. Bari ate bota Gunjuri Jamme Kundaa le. Wo Gunjuri Jamme Kundaa be Saakunda kaabiiloo le to, wo Saakunda kaabiiloo la m bemba wo loŋ Caaluuna Saawo ti. Yoo, niŋ i bota jee i ye taa Baroo Kundaa, foorilaalu ye a fo ko wolu mu Fuloolu le ti. Aduŋ laalumoolu loŋ, londitiyolu loŋ, daliilatiyolu loŋ i ti. Wolu fanaŋ, i fanaŋ daliiloo ɲanta yuusi la daamiŋ, londoo ɲanta taamandi la daamiŋ, i ye Kombo Silla faabandi wo le to, i ye jee le muta a ye. Yoo, doo fanaŋ bi jee, wo Baroo Kundaa, wo be Daakunda kaabiiloo le kono. Wo mu Daakunda, Baroo Kundaa mu suwo le ti, bari a be Daakunda duuma kaabiiloo le to. Yoo, niŋ i bota jee fanaŋ, I si kere jabaroo doo fo i ye, i ka a fo i ye miŋ ye Manjanfiŋ. Wo Manjanfiŋ, a bota Manjankunda le. Manjankunda suwo miŋ i ka a fo a ye Tabokoto. Wo Manjanfiŋ, ate la suwo, wo be Sakunda kaabiiloo le to. Yoo, doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu mu numoolu le ti. Saɲaŋkundankoolu bi jee minnu ye a loŋ ko i mu numoolu le ti. Aduŋ, wolu fanaŋ ye jee le muta Kombo Silla ye, Jooraŋ Dadaalu. Aniŋ moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu mu Faraboolu le ti. Kaatuŋ i te jihadoo kele la, i maŋ, feŋ wo feŋ, jooraŋ wo jooraŋ niŋ i suulata a la, i maŋ i kafundi ɲoo la. Jooraŋo doo bi jee, i si i muta i buloo la, i ye i cika. Jooraŋo doo bi jee, i ka i bala jaatoo bala, i ye a kalamuta. Jooraŋo doo bi jee, i te i buloo loo la noo a kaŋ, i ɲaa fanaŋ te a je la. Jooraŋolu sila a siyaata baake. وما يعلم جنود ربك إلا هو. Ala ye wo le fo subhanahu wa ta'ala. Woto musilime gunjuru musilimolu minnu ye a loŋ ko i ye fenkoo tutu, fenkoo kono i la jooraŋo siyaata baake. Bari jooraŋo doolu bi jee, moo bi ka i buloo laa noo wolu kaŋ, sako i ɲaa si i je. Aduŋ Kombo Silla dammaa maŋ wolu topatoo, ka i kensuŋ ɲoo kaŋ, ka i merebeti, fo i lafita futa la daamiŋ i ye futa jee. M maŋ a loŋ fo n na jaabiroo. Haa, jee seneyaata, bari, Dembo, ŋa a miira jee seneyaata le. So, niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, Paa, a fanaŋ ye, ko, Paa, ŋa a loŋ saayiŋ de, i loo dulaa ɲanta beteyaa la le. I hope so. I hope so. Ŋa fenkoo taa le, ŋa wifi taa le. So, I should be good. Komi i fanaŋ be Gunjur la, Kombo Silla la naaɲaa fo kaŋ ɲaameŋ Gunjur, i ko ite taarika doo soto jee miŋ niŋ wo maŋ kiliŋ. Saayiŋ, i si n konotodiyaa wo la baŋ, Paa Jali? Yoo, Jali Bamba ye a fo ɲaameŋ, komi n loota daameŋ. Biriŋ mooroo naata, wo luŋ ne Kombo Silla wuluuta Gunjur. Kabiriŋ a wuluuta, a ko i ye ko, i ko a ye ko ɲiŋ mu i taa le ti. I naata deenaanoo toolaa a la, i ye a toolaa Ibrahima Silla la. Mooroo meŋ naata jee wo luŋ, i ka a fo wo le ye Fode Ibrahima Silla. Kombo Silla la Ibrahima too sotoo aniŋ Fode too sotoo, a sababoo sunta ɲiŋ mooroolu too le la. Doolu ka a fo a ye Sillandiŋ. Ate niŋ Mansa Koli fulanjaŋo ɲiŋ, itelu le benta. Bari i wulita, Mansa Koli meŋ be Birikama, wo wulita le, a taata duwaa ɲiniŋ timmoo to, keemooyaa timmoo to, Wuli Tuuba. Bari mooroo ko a ye ko, a ko a ye ko i naata duwaa ɲiniŋ de. Bari moo be naa la, meŋ be bo la naŋ Alla maafaŋo la, niŋ a ye tarti siiriŋ kuloo kaŋ. Kana wuli de, kaatu niŋ i wulita doroŋ, wo le be i la mansayaa taa. Ali bee naata meŋ ɲiniŋ, ali bee mu mansa le ti. Bari niŋ i wulita a ye kuloo kaŋ doroŋ, a be i la mansayaa tiɲaa. Yoo, aduŋ, m be ɲiŋ dulaa fo, kaamankoo doolu fanaŋ be lamoyi kaŋ, i si ɲiŋ dulaa moyi, kaatu daliiloo kunuŋ kuu le ka kuu saabu. Biriŋ Kombo Silla, bayiri i ye ɲoo loŋ ne, komi nte niŋ ite Mustapha niŋ Dembo ye ɲoo loŋ ɲaameŋ. Niŋ n naata ŋa i tara dulaa to, a ye a tara n faamata, i ko kaari fele, kaari fele, i wulita i ko ɲe ko sii. Wo le keta Kombo Silla niŋ Mansa Koli teema. Mansa Koli bi jee, Kombo Silla naata, a bota naŋ Pakaaw. Biriŋ a taata moo to keemooyaa, wo tumoo moolu ka taa duwaa ɲiniŋ wo la puru ka mansayaa. Bari i ka i faŋ sansaŋ fanaŋ, i si safeelu ɲiniŋ, puru i si tanka ɲaameŋ. Kombo Silla naata doroŋ, biriŋ Mansa Koli ye a je naare, a ko Sillandiŋ fele, Sillandiŋ fele, a niŋ boroo be n duŋ taama. I ye ɲoo kontoŋ, a futata doroŋ, ate be siiriŋ daameŋ, a ko Kombo Silla ye sii. Biriŋ a siita doroŋ, mooroo ye a kuŋo jiijee, a ko a ye ŋa meŋ fo i ye, a te baayi la. Wo tumoo Mansa Koli ye ɲiŋ loŋ ko silaŋ, mooroo ye meŋ fo n ye, wo te baayi la. A nimisata. Bari silaŋ nimisoo ɲiŋ a maŋ haaɲi, a muruliŋ kora Birikama, puru ka a fo a la moolu ye ko, mooroo ye n taamanseeri ko ɲiŋ ne be n na mansayaa tiɲaa. A maŋ a fo a la kelediŋolu ye. Bari wo dammaŋ maŋ Birikama tee de. Bari n maŋ tara Birikama kono. So wo keloo n te duŋ na wo kono. Bari moo wo moo niŋ a tara Bojaŋ-kundaa diŋo le mu i ti, mansariŋ suu halaaloo le mu i ti. Hani a deenaanoo, a dindiŋ meruŋ, n maŋ bii fo, bari kunuŋ niŋ i ye a tara siiriŋ, a buka wuli i ye siiraŋ. Birikamankoolu mennu be lamoyi ka a fo i ye, nte Jali Siyaatoo ko, Mansa Koli niŋ Kombo Silla la ɲiŋ kuwo, wo le ye a tinna Bojaŋ-kundaa diŋolu buka wuli moo ye siiraŋ. I la keebaayaa maanoo, i la makaama maanoo, niŋ i be siiriŋ daameŋ. Niŋ i be wuli la, i niŋ wo siiraŋo be taa la le, bari i te a tu la i ye jee puru i te i siyaa. Yoo, n be daŋ na jee. Lamin be moolu lamoyi kaŋ, Manjaŋ Ɲaako Waali, n lafita doroŋ puru ka ɲiŋ difference o naati. Male Tuure de, ŋa a loŋ wo le ye Mansa Koli wuluu. Wo Male Tuure, m bisin futuuta wo le. Wo Male Tuure wo le niŋ Mansa Koli teriyaata. Wo le ye a tinna a ye a la joŋ musoo ɲiŋ taa, a ye a dii a la, kaatu a ka a fo a ye ne waati wo waati, n so musoo la. Bari biriŋ a ye a so musoo la, mooroo meŋ be Kiti, wo ye a loŋ ne ɲiŋ musoo meŋ tambita, ɲiŋ mu feŋ ne ti, feŋ ne be a bala. A muruuta naŋ, a niŋ a la tasaloo, a naata Mansa Koli. A ko a ye, ite le ye Male so musoo la? A ko a ye haa. A ko a ye bari nte lafita ɲiŋ musoo. A ko a ye nte, n kaŋo ye n daŋ ne sila. Ŋa a dii le fo ka baŋ. Wo m bisin wo le Kombo Silla wuluu. Salaamu aleykum. I niŋ baraaji le. Lamin, komi ŋa miŋ fo, m be miŋ fo kaŋ nuŋ, i danto nuŋ daameŋ ko i hakiloo be a kaŋ. Wo loŋ. Yes, okay. Niŋ n naata Gunjur to, janniŋ m be naa la, i ye a loŋ kontoŋolu ŋa doolu fo le, doolu be a fo la Jaane Kundankoolu, i ye a loŋ i maŋ wolu too fo jaŋ, i ye Barowoolu fo le, wolu siiɲaalu, aniŋ Kunta Jeeɲame, i maŋ Jaane ɲolu fo. M maŋ a loŋ fo i ye feŋ loŋ Jaane ɲolu taa to, niŋ wo bota jee n si naa duŋ Tumboŋo to kono, aniŋ Jimindaar niŋ Sibindinto ɲolu naanaalu, and then n si naa duŋ Daabo ɲolu fanaŋ kono fo. Komi ŋa miŋ fo doroŋ, ɲiŋ kaabiiloolu muumee bee, i bee niŋ Silla ye keloo ke le. I ye keloo ke Silla fee le. Yoo, Jaane Kundankoolu, wolu i too ye kumoo baŋ ne. Tuureŋ aniŋ Mandiŋ Moori. Kaatu itolu le niŋ Tuure Kundankoolu ka alimaameyaa Gunjuru kono. Itolu le ka alimaameyaa faliŋ faliŋ. Ntolu na dindiŋyaa temboo la n kalaamoo i ko Jamburunkoolu ko i niŋ i la moori soosoo, bari i be a daŋ na Afambayi le to. Wo Afambayi mu Jaane Kundankoo le ti. Moo bee sonta ko wolu ye loŋ. Moo bee sonta ko wolu ye loŋ a ti. Afambayi Jaane. So, woto wolu fanaŋ na loo dulaa Kombo Silla la ɲaatonkayaa kono, puru ka diinoo tutu Kombo kono. Woto i la loo dulaa, m bee ŋa wo londi, wo ɲanta ke la miŋ ti. Londoo loŋ miŋ ye a loŋ ko a be lugariŋ. So, wolu fanaŋ na loo dulaa be ɲiŋ ne ti. Hani bii, i fanaŋ be saatee supply kaŋ alimaamoolu la, aniŋ majilisolu ka moolu karandi, kaatu ɲinnu bee be Gunjuru le kono. Yoo, wo mu Jaane Kundaa le ti. Bari, komi ŋa miŋ fo doroŋ, Tuure aniŋ Daabo Kundaa, wolu le denta ye Gunjuru loo, i la feŋ maŋ fo ɲoo kooma. I tarata nuŋ one big family loŋ i ti. One big family loŋ i ti. Aduŋ kele jawara jamaa le bondita Daabo Kundaa duuma. Wallahi, wo le ye a tinna, jookaalaalu ka a fo i ye ko Daabo Kundaa duumankoolu keleyaari tulu baŋ ne. Ali ye ali daa le jaa bari keleyaari tulu baŋ ne. Wo keloo maŋ ke feŋ ti fo Kombo Silla la keloo. A ye keloo maa, a ye keloo maa. Kokima, Kokima Daabo, Ɲakima Daabo. Sakantaranga aniŋ Wataranga, Borominna aniŋ Kaatominna. Nuŋ niŋ i ye a moyi i ka a fo i ye Borominna aniŋ Kaatominna, Mister Manjaŋ, lafita ka jee sukurundi domandiŋ. I ka boroboroolu le taa ka a miŋ, i ka wo le ke i la doloo ti, wo le ye a tinna i ka a fo i ye Borominna aniŋ Kaatominna. Wo loŋ tooɲaa ti. Daabo Sankaalu. Wo Daabo Sankaalu mennu i be fo kaŋ, wolu ye keloo meŋ ke Gunjuru ye. Bii le siita, bari kunuŋ, mennu faa kutiyaata jaloolu ye a loŋ ne. Mennu faa maŋ kuu kata fanaŋ jaloolu ye wo loŋ ne. Wo le ye a tinna Mandiŋ jaloolu ko n keta konoo ti sikiyiroo teŋ na. Kotoo le be a la. I bisimilla, i tambi ɲaa. Daabo Kundaa duuma ye keloo ke Kombo Silla fee, i maŋ kaji, i maŋ taji, i maŋ fasi. A nene maŋ kooma jiibee, a mee jeebaliyaa je. I ye a ke le ko a bee danta jameŋ. Fooroliyaalu ye a fo fanaŋ ko, labaŋo la biriŋ keloo duuta, Kombo Silla aniŋ a deŋɲoolu, i be advance kaŋ ka dulaalu taa, i taata le fo i dunta Karoni kono. Karoninkoolu faŋo doolu laata i ka, i maŋ ke tuubi ɲaa wo ɲaa, bari i ye keloo ke a fee ka a maakoyi. Ɲiŋ a ye a tinna tubaaboolu puru ka Gambia bee kaduuduu ɲoo kono, ka a bee kensu ɲoo kaŋ, ka a muta, ka a control, a koleyaata i bulu. Labaŋo la, Faransoolu niŋ Angale tubaaboolu le labanta ka deŋ a la. Biriŋ i ye i kafundi ɲoo kaŋ dulaa kiliŋ, Mandinkoolu si a fo biriŋ i ye detere mande, i ye detendi, i ko Kombo Silla ye ko i be bori la le. A ko a te bori la. I ko a ye ko niŋ i maŋ bori, niŋ i maŋ bori, woto i be bee le faa la jaŋ. Kaatu niŋ i maŋ bori, ntolu fanaŋ te bori la. Niŋ i maŋ taa, ntolu fanaŋ te taa la. Aduŋ niŋ i maŋ taa, niŋ i ye ɲiŋ moo bee faa jaŋ, ɲiŋ moo bee maŋ ɲaŋ na faa la. Moo doolu bi jaŋ, kulloolu le be i bulu, feŋolu le be i bulu, wolu ɲanta muruŋ na le puru ka saatee continuer. Wo le kamma la, a taata Senegal, Faransoolu ye a muta jee, i maŋ a faa, wolu ye a put under house arrest, i ye a muta jee fo a miŋ jiyo dooyaata jee. Yoo, aniŋ minnu be siloo kaŋ, wolu kono daaboolu bi jee, i ye kontoŋ wo kontoŋ je, a bee la ke kendoolu bi jee. Wo le ye a tinna n ko Daaboolu, i maŋ kaji, i maŋ taji, i maŋ fasi. Aduŋ a nene maŋ kooma jiibee, bayiri i maŋ soŋ ɲiŋ ne ye daalaa siti a ye, i maŋ futa bayoo to foloo a ye kooma jiibee a maŋ je, wo maŋ ke. So kontoŋolu bee le ye a kata. N te moo bee taa fo la noo, londoo be dooyaariŋ, siyoo fanaŋ maŋ sii, a munta ko ŋa yinkarindiŋolu miŋ ke, aniŋ n niŋ moolu miŋ ka kacaa, n ka ɲiŋ taa wo le to, bari m maŋ ke londi tiili ti. Wo kaŋ fanaŋ, ɲiŋ mu what we call oral history. Sometimes there are different versions. Yoo, i doolu safeeta, bari hani minnu fanaŋ safeeta, i ye a taa moolu le bulu. N nene be karandiroo la Gunjur Primary School. Ŋa dindiŋolu kafu ɲoo la primary 6. Niŋ i taata Keebaa Dooyaa puru ka taa Gunjur la history ɲininkaa. A ko n ye ko Gunjur la history, i ye a laa donkiloo ti le, i ye a safee le fanaŋ, a be moolu bulu. A ko n ye bari bii, a be safeeriŋ minnu bulu, a ko n ye ko a loŋo be koleyaa la le. A ko bari minnu fanaŋ ye a donkiloo bee laa, i ye a tanka, i ye a ke i kuŋ kono, a ko n ye tumandoo baata wolu banta faa la le. So, history nuŋ, moolu ka i kensu ɲoo kaŋ wo le ɲaama ka i merebeti ka i tanka. Ka a laa donkiloo ti fo i ye a bee tanka. Jamaalu le boyita, i boyita ɲaadii le, i boyita dulaa kari de, moo jelu lemu, waati jelu lemu, waati ɲaadii lemu, i ka ɲiŋ Lamin, miŋ ke, miŋ bee laa donkiloo ti, jokka donkiloo ti. M maŋ a loŋ fo incoming call lom baŋ. Jee, i la jee kanata naŋ, jee kumoo ɲiŋ kanata domandiŋ, m maŋ a loŋ fo incoming call le wo saabu. Bari niŋ kumoo be wo ɲaama, Dembo. Naam, naam. Kay, kacaa ɲiŋ be diyaariŋ, komi a ye a fo ɲaameŋ doroŋ a be wo le ɲaa. Oral history, a la kacaa maŋ diyaa, baawo waati doolu bi jee, moolu ka saatari ɲaalu ka fata, bari niŋ i taata a nooma fanaŋ, niŋ i ye a kisi kisi baake doroŋ, i ka naa a je le ko, kuma jamaa doolu bi jee i ka ɲoo soto, i ka soo ɲoo kaŋ. Wo le ye a tinna, komi kabiriŋ ŋa programme start ko, a kumaata mennu be saatewo kono, wolu fanaŋ ye funti naŋ i naa i kacaa ke. I si a je ko niŋ ŋa soo ɲoo kaŋ doroŋ, mennu keta waaliyolu ti, mennu be lamoyiroo la, wolu fanaŋ si i la kumakaŋolu naati. Niŋ ŋa layinoolu yele, wolu fanaŋ si kacaa kono fanundi. Yoo, tuma doo baa to ntolu be koriŋ kuu doo la, doo be siiriŋ a be lamoyi la, wo jaabiroo be a bulu le. Wo si wo jaabi noo le. Ko niŋ i taata, niŋ jiikuwo ye i muta, i taata koloŋ daa to, i maŋ juloo soto. Tadoo ti jee. I naata loo banta baa to, moo be i daajio tupi i kaŋ, niŋ a meeta i be sinaŋ na. M maŋ a loŋ fo i be jiyo soto, i be jiyo le ɲaameŋ, bari sinaŋo ko i be wo ke la. Tadoo maŋ ke Alla kaŋo ti, Dembo. Tadoo maŋ ke. Wo Maninka kaŋ baa le ti de, Dembo. Niŋ i maŋ juloo soto, jiikuwo be i la, i maŋ jiyo soto, i lafita i kuu la. I taata koloŋ daa le, i maŋ tadoo soto. Niŋ i taata loo banta baa to, moo be i daajio tupi i kaŋ, niŋ a meeta i be sinaŋ na. Wo mu tooɲaa ti. Yes. So niŋ kumoo be wo ɲaama, i niŋ baara Dembo, i moo kende. Lamin, Saayiŋ, n si naa duŋ Daabo kundankoolu fanaŋ na fannaa kono, because niŋ i ye a jiibee Tuure kundankoolu foloo i ye a fo, fo Kombo Silla ŋa a miira Tuure kundankoo loŋ. So, Daabo kundankoolu fanaŋ be lafi la i domandiŋ maɲa jee, surtout i la dulaa miŋ be jee Gunjur, i ka a fo daamiŋ Sibindinto, walla Tumbuŋo to, walla Jimindaar, wolu naata ɲaamiŋ Gunjur saatee kono, Lamin. Daakunda tumankoolu i ka a fo le Sibindinto niŋ Ɲaanitaama. Keeraalu. Miŋ ne wo saabu? Miŋ ne wo saabu? Sibindinto aniŋ Ɲaanitaama. Ɲiŋ mu i la dinkiraa le ti. Sibindinto aniŋ Ɲaanitaama. Ɲiŋ mu Daaboolu la dulaa le ti i niŋ moo maŋ deŋ a la. Komi ŋa a moyi nuŋ ɲaamiŋ, biriŋ Tuure kundankoolu be naa la, i maŋ musilimaa tara jee, i ye sooninkemaalu le tara jee, naa duŋ diinoo kono. Hani bii, wo dinkiraalu be i bulu. Aduŋ moolu ka taa jee duwaa ɲinoo la. Yoo, a ye a tinna bayiri majilisoolu niŋ etijaŋolu, moolu ka ɲoo saboo ke jee ka a jiibee fo sirikoo loŋ ka taa jee baŋ, fo a be looriŋ Ala niŋ a la kiilaa la sunnoo le kaŋ. Bari dinkiraa ɲiŋ, i ka a fo jee ko Sibindinto. Niŋ a diyaata i si a fo Ɲaanitaama, wo mu i jamundaŋo le ti. Bari a bee mu wo dulaa kiliŋo ti, i ka a fo Sibindinto aniŋ Ɲaanitaama. Jii na dinkiraa loŋ, aduŋ hani biriŋ ntolu fanaŋ dindimmaa, niŋ n taata jee, n ka n dammaa le kono jiibee, ŋa a fo fo Daabo kundankoo be jaŋ ne baŋ. Niŋ Daabo kundaa dindiŋo be n kono, n ka a fo woto tana te n na. Bayiri Daabo kundaa dindiŋo be n kono jaŋ ne. Bari niŋ Daabo kundaa dindiŋo te n kono de, a kijafaroo ka wara baake le de. A kijafaroo ka wara baake le. A ka ke n fee ko, haa, feŋ si funti noo n kaŋ ne, aduŋ niŋ feŋ funtita n kaŋ, kana dulaa te n na, warante, faasaa baa te n na. Bari niŋ Daakundaa duuma dindiŋo be n kono doroŋ, n ka a loŋ ne ko, i faŋo la kooree niŋ wo le be siloo kaŋ, woto suuloo la baariŋ ne mu n ti, tana te n na. Ŋa ɲiŋ domandiŋo le loŋ Daabo kundankoolu la kuwo to, bari komi ŋa a fo nuŋ ɲaamiŋ, Kombo Silla ye a siŋo wutu daamiŋ, i ka a loo wo le to, i nene maŋ kajaaye, i nene maŋ taji, i nene maŋ fasi, i naata le ye a ke. Fo jookaalaalu ye jookaa le, ka a fo i ye keleyaa turubaŋ ne. A maŋ ke feŋ keloo ti, fo Kombo Silla keloo loŋ, ka musilimeyaa tu Kombo saatee, Kombo bankoo kaŋ. Niŋ kuu miŋ be wo ɲaama saayiŋ, dulaa miŋ i ka a fo a ye Jimindaar duŋ? Jimindaar, wo be Gunjur, dana, n si a fo ko a be Gunjur la saatee foloo to daamiŋ janniŋ a ka naa daamiŋ. N ka a fo jaŋ miŋ ye Tumbuŋo to. Wo fanaŋ mu dinkiraa le ti, moolu ka taa jee batoo la. Aduŋ moolu laata jee, moolu laata nuŋ ko Ninkinankoo le tarata jee. Ŋa alifaa doo soto, i ka a fo a ye Seeku Jimindaar. A maŋ ke Gunjurunkoo ti, bari a ye batoo jamaa, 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 jamaa le ke jee. Ŋa a miira bii, a niŋ a la dimbaayaa tarata siiriŋ, a be siiriŋ daamiŋ nuŋ, a faŋo miŋ jiyo dooyaata le. Wo loŋ Birikama, Madina jiite salandiŋo ye a maafaŋo ti. A la koridaa be jee. Ŋa a miira a too, a kontoŋ faŋ mu Haydara le ti, bari a ye batoo ke nuŋ jee baake. Ntolu dindiŋyaa waatoo n ka a je a ka tambi jee waati niŋ a niŋ motoo ka taa wo Jimindaar to. Bari miŋ ne la dinkiraa mu wo ti, n maŋ wo loŋ. Bari ŋa a loŋ, ntolu dindiŋyaa waatoo, moo bee laata ɲiŋ na ko Ninkinankoo le be jee. Wo loŋ Jimindaar ti. Jimindaar, haa. Saayiŋ Tumbuŋo to duŋ, Lamin? Tumbuŋo to wo loŋ saatee tarata nuŋ wo le to. Saatee tarata nuŋ wo le to janniŋ a ka naa a be daamiŋ. Janniŋ a ka naa a be daamiŋ, saatee tarata wo le to. I be wo le to, i niŋ Biritisolu keleta, fo i ye Gunjur buŋ peesoo la. Ka Gunjur bomb from the Atlantic Ocean. Ka taa jee bomb le, haa. So, Gunjur niŋ Biritisolu keleta baake le, kele kese wuleŋo. Wo le ye a tinna Gunjur alifaa foloolu, tubaaboolu ye i muta jawoo le ti. Aduŋ, bayiri i niŋ i keleta le. I niŋ itolu ye keloo miŋ ke, i niŋ feŋ maŋ wo, i niŋ dulaa koteŋ maŋ wo keloo ke Kombo kono. Haa. Wo ye a tinna, biriŋ ntolu dindiŋyaa waatoo, dulaalu be dulaalu to, niŋ i taata jee deemoo la, i be futa la jee doroŋ i be fili la. Bari i ye fankantolu le ke wo dulaalu to, daamiŋ i ye a loŋ ko biriŋ i ye Gunjur buŋ peesoo la, moolu ye dindiŋolu cika, moolu ye siimaŋolu cika, moolu ye musoolu cika, ka taa ka i borindi, ka taa ka wolu maabo, niŋ wolu tankata, itolu ye naa muruŋ jawoolu kaŋ. So wo dulaalu to fanaŋ, i ye fankantolu ke jee miŋ ye a loŋ ko, niŋ jawoo taata ɲinindiroo la jee, ite be fili la le, bari ite ka miŋ je, ite te wo je la. Minnu be Sala, ka taa wo ɲoolu baa faŋo la dulaalu to daamiŋ i ye a loŋ ko ɲinnu mu Gunjur wuloolu le ti n ka minnu fo teŋ. Ɲiŋ dulaalu to niŋ i taata jee, niŋ i maŋ i kayikuu, ite faŋo si fili i taa dulaa la. Mustapha. Mustapha, n na taarikoolu ye ɲoŋ je wo dulaa to baake, a tooɲaa la. Kaatuŋ biriŋ tubaaboolu ye peesoo fayi Gunjuru, a ka ɲiŋ dulaalu mennu fo a tooɲaa la. Bari wo luŋ Jane ŋa naa Mande moori, Komba ŋa naa Mande moori, Berete ŋa naa Mande moori. Aniŋ Tureelu ye baaroo meŋ ke wo luŋ, alhamdulillah. Be jile kaŋ kaatuŋ wolu le tawul da. Haa, Jali, i commence tal de, paaye, feŋko commence tal ka taa. Koolaa le mansakoolu, tubaaboolu naata kumandi. I ye beŋ kumandi Busumbala. I ko a ye bari niŋ i bi naa la i niŋ moo kana. Ali kana wo ke Dukare. I ka n moyi le saayiŋ? Haa, saayiŋ n ka i moyi le, Jali. Ok. Biriŋ Kombo Silla, tubaaboolu ye a kumandi ko i niŋ a ɲanta beŋ na jee. Bari i ko a ye ko niŋ i bi naa la i niŋ moo jamaa kana naa. Bari a be naa la wo luŋ, a niŋ moo 500 le bota naŋ Gunjuru ka naa. Kabiriŋ a futata a niŋ tubaaboo kankuyaata ɲoŋ na baake wo luŋ. Kaatuŋ tubaaboolu ko a ye ko, ntelu ko i niŋ moo jamaa kana naa, muŋ ne ye a tinna i niŋ moo jamaa? A ko i ye ko nte mu moo tiyoo le ti. N taata daa wo daa n na moolu be n nooma. Yoo, wo luŋ, Ala le maŋ taa beŋ, niŋ wo nte keloo be ke la nuŋ Busumbala wo luŋ. Yoo, Kombo Silla naata muru, a niŋ tubaaboo maŋ soŋ ɲoŋ ma. Tubaaboolu ye meŋ fo, ate balanta wo la le, a ko ate wo te ke la. Aduŋ a la moolu fanaŋ sonta. Bari booriŋ koolaa jee, daabo keebaa meŋ bi jee, wo ko a ye ko ntelu ye a muta ite mu kewo le ti. Bari yaara faŋ musoo le mu ite ti. Ite niŋ tubaaboo ye ɲoŋ saba ntelu ɲaa la, i maŋ a kanku. Kombo Silla ko a ye ko, niŋ i ye a je n maŋ keloo ke wo luŋ, niŋ ŋa keloo ke wo luŋ, moo meŋ niyo be kasara la, a be tiɲaa la le. Wo daliiloo ŋa wo le juubee, wo le ye a tinna n maŋ keloo ke. Bari a ye meŋ fo n maŋ soŋ a la. Manjaŋ ɲaa ko a le, i bisimilla. Yeah, yes. Lamin. Dembo, saayiŋ. Komi n lafita meŋ doo add la nuŋ kaccaa ɲiŋ to, komi niŋ i naata, yoo, Daabo Kundaa la karoo la. Baawo m be Daabo le kaccaa kaŋ. Yes. Yoo, Daaboolu la naaɲaa ntolu la Gambiya kono. Meŋ be Daabo, Gunjur Daaboolu bee bula la a kono. Yoo, nte ŋa meŋ je jee, wo le mu a keta fannaa siifaa fula ti, story fula soto, taariki fula sotota a la. Yoo, taariki foloo doo ɲiŋ, i ko, meŋ foloo naata Daabo Kundankoolu ka bo naŋ Mandiyaŋ, juloolu mu, a naata julayaa la. Yoo, ŋa a soto keebaa meŋ bulu, wo le mu Alhaji Seku Momodu Daabo ti, Diyabugu, Sandu. Yoo, i ye meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, meŋ foloo naata, i ka a fo a le ko Fomaŋ Daabo. I ko Fomaŋ Daabo, wo le foloo naata. A naata julayaa la nuŋ fo Ɲoomi. I ko ke ɲimmaa baa le mu. Yoo, mansa ye a je, bari mansa maŋ lafi a ye muru. Kabiriŋ mansa maŋ lafi a ye muru, a nene a ko a ye ŋa samaa ke jaŋ, niŋ samaa banta, baawo naafuloo meŋ be i bulu a maŋ koyi, niŋ i ko i bi taa la, moo si kantaa boyi kaŋ, n si moo bula i bulu i niŋ a si taa. Wo kono yaara faŋ mansa be lafiriŋ a ye sii, a ye dimmusoo dii a la. Fomaŋ Daabo maŋ seyi. Bari i baa kiliŋ faa kiliŋ ɲoo moo saba le mu, ate le bota naŋ Mandiŋ a naata. Yoo, a doomaa meŋ be a kooma, i ka a fo le ko Silati Daabo. Silati Daabo. I ye Silati kii, wo naata baa musoolu fanaŋ meeta ko i maŋ i keemaa je, i ye Silati kii naŋ, a si naa a kotomaa nooma naŋ. Wo ye a nooma naŋ fo Ɲoomi, a kotomaa ɲininkaa puru i si kotomaa kaati taa noo la, baa i ye buuɲaa le dii a la, moo buka buuɲaa seyi noo, ate te seyi la koteŋ. Silati be muruu kaŋ, wo taata fo Kawul. A ye Madibandiŋ tari jee. Madibandiŋ fanaŋ balanta a la, ko a ye ko ŋa samaa ke jaŋ, niŋ samaa bota a la, i si naa taa. Wo fanaŋ siita wo le musoo dii a la, wo fanaŋ maŋ seyi. Yoo, i doomaa labaŋ ɲiŋ meŋ tuta kooma, i ka a fo a ye Mankabaŋ Daabo. I ko i ye wo fanaŋ kii naŋ, wo fanaŋ naata. Wo fanaŋ naata siloo kaŋ, a ye ɲiŋ koto fuloolu bee bayindi, a ye i bee ɲininkaa, kiliŋ wo kiliŋ maŋ naa soŋ ka taa. I ko wo fanaŋ saa wo be muruu kaŋ, wo futata fo Dooboo. I ko i ye wo muta wo to. Meŋ tara Dooboo, wo ye a muta jee, wo ko a ye ko ŋa samaa ki jaŋ, niŋ waati bota a la i si taa, i ko wo fanaŋ maŋ naa taa, wo fanaŋ siita wo to. Yoo, according to ɲiŋ Alhaji Sekuba Modu Dabo, ate wo tumoo Dabo kundankoolu la keebaa baa le mu, sanji 80 aniŋ feŋ, a wo soto nuŋ at the time, waatoo meŋ na i be a interview kaŋ in 1975. A ko i tun la bembaalu naata teŋ. Buruŋ janjaŋo naata ke wo le to ka bo Ɲoomi, ka bo Kawur, aniŋ ka bo Dooboo, ka duŋ Ɲaamina kono, ka duŋ Jaara kono, ka naa duŋ Kombo kono. Because ŋa meŋ understand wo le ɲiŋ ko Daaboolu mennu be Gunjur, i bota Jaara le. Migration o bota Jaara le, ka naa Gunjur be daameŋ to. Yoo, bari according to ɲiŋ keebaa ɲiŋ na kacaa to, komi itolu la moolu naata niŋ ɲiŋ siloo le la. Yoo, sila fulanjaŋ doo bi jee meŋ ye a loŋ ko, wo fanaŋ ŋa wo soto, meŋ mu Daaboolu la naaɲaa ti. Wo le mu, wolu ye a tandi le ko Daaboolu bota naŋ, wo bota Sidiya Daabo le bulu. Sidiya Daabo, wo tuma ate be siiriŋ Saaɲaŋ ne. Ate fanaŋ research ɲiŋ keta in 1974 le, Daabo Kundaa la taarikoo to. Yoo, ate naata naa meŋ kacaa jee, wo le ɲiŋ ti ko itolu Daabo kundankoolu bota Mandiŋ saatewo meŋ to. A ko jee de Magadugu. A ko jee to Magadugu le. Bari ate daa meŋ to fo wo le ɲiŋ ti ko, itolu la bembaalu moo fula le mu, Koji Malafu aniŋ Ɲaagi Malafu. A ko ɲiŋ fuloolu wolu le naata ka naa niŋ Jamma Faŋ la, ka population o ɲiŋ, kaabiloo ɲiŋ, ka a yiriwaata wolu le bala. I la bonsuŋ bota wolu le bala. A ko ɲiŋ Koji Malafu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ a be diyaamu la, niŋ a kamfaata dimbaa ka bo a daa le. Ate la saataroo to, a ye meŋ fo, wo le, ko wo le keta. Ko wo le naata naa saatewo loo. Bari niŋ hani ɲiŋ Seeku la taarikoo ɲiŋ juubee, i ka naa je ko saatee kiliŋ bi jee, Daaboolu bee be dendiŋ meŋ na. I be a saatewo tara la Kaabu. I ka a fo saatewo ye ko Tentinto. I si mini mini ɲaa wo ɲaa, niŋ i mu Daabo ti, i si mini mini ɲaa wo ɲaa, i te i faŋ firii noo la Tentinto saatewo la. Niŋ tambitoo maŋ duŋ jee, woto i funtitoo farasita naŋ jee la. Daaboolu la kulloo bee be wo saatewo le to. Kulloo saba le bi jee wo saatewo to, meŋ be maaboriŋ jee. Niŋ i taata jee bii, niŋ i ye doo ɲininkaa, i si moo jamaa ɲininkaa Daabo Kundaa la, a te a fo la. Niŋ i taata saatewo fankoo, niŋ i ye keebaalu ɲininkaa, i be a fo i ye a loŋ ɲaadii. Feŋ saba le bi jee. Alkuraanoo bi jee, Kodi Fori Burukaŋo bi jee, faŋo bi jee. I la keebaalu la ɲiŋ saboo le dunta naŋ Tentinto saatewo ɲiŋ ko. Faŋo ɲiŋ, hani a si ke noo niŋ i taata saayiŋ i ye ɲininkaaroo ke, i be a fo la a te jaŋ, a be i bulu, a bi jee. Faŋo ɲiŋ, maybe a si ke noo m be radio to, maybe a maŋ jari ŋa wo doolu fo, bari muru, niŋ faŋo ɲiŋ be, wo tumoo niŋ i be taa sali dulaa, i ka faŋo ɲiŋ kuu le niŋ a ka taa jaamaŋo. I ko faŋo ɲiŋ niŋ kuu be naa ke la kaabiloo kono, a ka kuma le. Faŋo ɲiŋ ka kuma le, Sani Fori Burukaŋ ɲiŋ wo filita le, kitaaboo ɲiŋ wo filita le, bari faŋo ɲiŋ wo bi jee le, feŋ nu meŋ ye a loŋ ko i la taamanseere feŋo le mu, i la kulloo jamaa be a bala. So, ŋa ɲiŋ condition, ɲiŋ history fuloo soto ko i la keebaa naata ɲiŋ siloo la. Bari doolu ko i siita naŋ, i foloo, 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 mbembaa foloo siita naŋ Tentinto le. Ka bo Tentinto le buruŋ janjaŋ keta wo le to. Doolu dunta Jaara kono, doolu dunta Ɲaani kotoo la, doolu taata funti Wulli Maafaŋ la, doolu naata niŋ Ɲoomi la. Bari a bee miraŋ juloo ɲiŋ bee taata suŋ daameŋ to le, ka bo Mandiŋ na, Tentinto le janjaŋ keta wo le. Daaboolu diyee be tara Baafata bii, region meŋ be Baafata, aniŋ Kuncumpa maŋ tara jamfa la ɲoo la. Baawo moolu ka bo Kuncumpa le ka taa jee, i ka ɲoo senoo ke jee. A be Baafata region ɲiŋ ne kono, jee mu dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko Daaboolu la cosaanoo, niŋ i lafita a history loŋ na, a seneyaariŋ baa, niŋ i maŋ nuku i ma, i maŋ jere taa fo Mandiŋ, daŋ Tentinto doroŋ, kuwo bee janjanta wo le. Yoo, lafita nuŋ pour ka wo le lafaa jee. Kabiriŋ wo keebaa ɲiŋ ye wo fo, a ko itelu la keebaa meŋ bota naŋ Tentinto, dinkee naanoo le a ye mennu soto, i ko wo le mu kiliŋ doo ɲiŋ, i ka a fo le Burema. I ko Burema, wo ko Burema wo le taata Dooboo. I ko Haruna, wo le Kiyaŋ Dumbuto Daaboolu bota wo le bala. Ala Suleiman, wo le bota Jaara Daasilaame, wolu bota wo le bala. Musa, wo le bota i ka a fo daameŋ Ɲaama, saatoo meŋ i ka a fo a ye Ɲaama in Pakao. Komi farasoo bota naŋ ɲiŋ dinkee naanoolu le bala, Bari wo bee fanaŋ bota naŋ from tentintoolu ka naa. So, bari n naata meŋ je safeeriŋ dulaa to ko ɲiŋ Daaboolu mennu be Gunjur, i bota Jaara le. Bituŋ fo m maŋ a loŋ moolu, Manjang ye feŋ kalamuta wo to, saatee moolu ye feŋ kalamuta wo to. Doolu ko i la bonsuŋ original mu Jaara Bureŋ ne. Manjang, lameŋ. Moo ye kuu loŋ jee meŋ si a kontoo diyandi, a konoo fanundi noo moolu ye. Wo a si ke noo moolu soto layinoo to mennu si a konoo fanundi noo. Wo jali faŋ si a juubee fo a si a seneyandi noo moolu ye jee. I niŋ Bureŋ na ɲoo soto. Lamin, saayiŋ, jee duŋ, jee be dii? No, m maŋ londi soto i niŋ Jaarankoolu la, i niŋ Jaarankoolu la baadiŋyaa la. Bari komi Jalaŋ Bukari Demba ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, Daaboolu bee suŋ kiliŋ nomu. Wo suŋ kiliŋo wo le wayita, a janjanta duniyaa kono. So, itolu la, Gunjur Daaboolu la bo Jaara, wo jee maŋ koyi n na, fo niŋ ŋa kuwo murundi Jali kaŋ. Jali, bisimilla. Jali kodi. Ka Fati Haydara, Waliyullahu Kutubu Rabban, amin. Kurayinu Balla Bamuni Yakiyo. A ye meŋ fo, a ye tooɲaa le fo, Daabo kunda saba loŋ, kee saba wo le dunta Gambia ka bo naŋ Mande. A ye ɲiŋ Foma Daabo meŋ fo, Sileti Daabo aniŋ Mankaman Daabo. Daabo kunda wo Daabo kunda niŋ a be Gambia kono, m maŋ bii fo de, bari kunuŋ, niŋ a ye a tara Daabo le mu i ti, i bee bota ɲiŋ moo sabo le. Yoo, Gunjuru Daaboolu de, wolu la bo, a too duŋ, Jaara le ko i ko ɲaameŋ na. Jaara, Jaara. Jaara, wo to maŋ koyi nte fanaŋ ma, fo niŋ n fanaŋ ŋa ɲininkaaroo ke. Bari a si ke noo le, i ye ɲiŋ meŋ fo, wo si ke noo le, aduŋ wo si soto noo le, nte la miiroo fee. Yoo, bari a jee maŋ koyi n ma. Kaatuŋ, taarikoo fo koleyaata baake. Yoo, bari i ye ɲiŋ moo saboo meŋ fo, Daabo kunda bee bota ɲiŋ ne bala Gambia kono, ntelu ye meŋ kalamuta alifaalu bulu, ka taa, bayiri ntelu maŋ feŋ loŋ, bari bituŋ n ka meŋ lamoyi alifaalu bulu, i ko ɲiŋ kee saboo le naata ka bo Mandiŋ. Aduŋ i ye a fo teŋ ɲaameŋ, alhamdulillahi, nte fanaŋ na taariki lonnaalu ye a fo n ye wo ɲaa le ma. Foloo meŋ naata wo lemu Foma ti, Sileti naata kii wo nooma puru bayiri musoolu jaakalita, i maŋ a loŋ i keemaa be daameŋ. A fanaŋ naata, a fanaŋ tuta Gambia. Bari ate maŋ tu Foma bala Ɲoomi. Ate bota Ɲoomi le ka naa Kawru. Kawru Daaboolu sotonta wo le kono. Ayiwa, Sileti fanaŋ naata wo ɲaa le. Biriŋ Sileti naata, Mankaman naata i bayindi. Wo Mankaman Daabo, wo le fanaŋ bota jee ka naa sii Domo. Yoo, bari niŋ i ye a juubee Daabo kunda wo Daabo kunda, niŋ i taata jee, moo saba to, i be wo tara la jee le. I be Foma tara la jee le, i be Mankaman tara la jee, aduŋ i be Sileti Daabo tara la jee. Daabo kunda wo Daabo kunda, niŋ i taata jee. I niŋ baara, Jali. Jee seneyaata. Puru ka Aniŋ n lafita meŋ janse la jee, Jali, a ye dulaa doo maa, kabiriŋ a ko Kokima Daabo aniŋ Ɲakima Daabo. Jaloolu kumata a ma Jaabo kundankoo meŋ ma, i ka a fo le Tintiki Daabo. Ate Tintiki Daabo, a keta ɲaameŋ, ko tumoo Jaloolu, Daaboolu keta julayaalu la, i niŋ Fofanaalu, i niŋ Konteelu, aniŋ Siŋaateelu, aniŋ Ɲaariyaalu, ɲiŋ kontoŋolu le keta nuŋ julayaa la nuŋ, i bi naa nuŋ ntolu la wo maafaŋ la. Yoo, i ko Tintiki Daabo, ate ko businessoo ɲiŋ maŋ tara taama kaŋ, ate be duŋ na keloo kono. Ate be taa keloo la. Niŋ i be fo a harijewo si yiriwaa noo to maafaŋ la. Kabi a taata kele dulaa, niŋ i be taamoo ke la, i ko tumoo i ka keebaa kiliŋ tomboŋ gurupoo kono. Wo le ka ke gurupoo ɲaatonkoo ti. Yoo, kabiriŋ keloo naata naa baŋ, a naata bula juloolu nooma, i bee la julayaa la, i ka a ko hani saayiŋ n te keebaa dii la le, baawo ite ye bo ntolu to le, ko ite ka taa keloo la. Saayiŋ ɲiŋ businessoo kono, saayiŋ n te ite ke noo la n na keebaa ti. Bari a bulata i nooma, i bi taa kaŋ, i naata i suki siloo kaŋ. Kabiriŋ i ye i suki siloo kaŋ silaŋ, i lafita i boyinkandi la naafuloolu to. Silaŋ i bee ye ɲoo ɲaakono juubee, i ye a je ko, tooɲaa, tooɲaa, miŋ si n kanandi noo jaŋ, wo le mu ɲiŋ Tinkiti Daabo ti, meŋ ye a loŋ ko ate le keloo. Anduŋ kidoo be ate le bulu, i ko ate le kidoo fayi ɲaato, a ye ɲilu bayi, a ye kidoo fayi kooma. Wo tumoo le i naata ɲiŋ kumakaŋ fo a ye, ko a ye Ɲakima Daabo, Kokima Daabo, ko i ye a laa ɲiŋ kewo le Tintiki Daabo. Ko n lafita wo le janse la nuŋ, Jali la wo jamundiraŋo la, meŋ fo Daabo kundankoo. Wallahi, wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti, Dembo, kumoo seneyaata. Bari saayiŋ n be miŋ ke la, n si naa kumoo fanundi saayiŋ, n si naa layinoo yele, n si naa fanaŋ konoto diyaa moolu miŋ ye a loŋ ko i be lamoyiriŋ ne. Haa, bari Mustapha, niŋ a tara a si jana seneŋ noo moo le, loo keɲe keɲe jaamaŋo ɲiŋ, hani a si domandiŋ fo noo moo le jee, nte maŋ je, a maŋ seneŋ n ma. Wo si beteyaa baake. Haa, wo si beteyaa baake. Banja, i be diboo le kono de, m buka i je baake, no. Haa, Lamin, saayiŋ i ko kenkeŋ jaamaŋo lafita puru ka feŋ loŋ wo le to. Na battery is very low. So, wala Lamin kanoo ke de. Lamin, i te haaɲi la wo la, n ko i ye Dembo moyi le a be jaŋ a ka miŋ fo. Keɲe keɲe jaamaŋo. Wo la taarikoo, ŋa miŋ loŋ wo to a daŋo dooyaata, bari ŋa a faham le ko, Cheikh Omar Fouti, wo le ye batoo ke jee. Lonnaali doolu ko, Cheikh Omar Fouti, ate maŋ kenkeŋ jaamaŋo ke kenkeŋ jaamaŋo ti. Kenkeŋ jaamaŋo be a la kenkeŋ jaamaŋtoyaa la le. A naata jee, a ye a la batoo ke jee, a taata. A munta ko doroŋ, niŋ fayida fee, ate le ye jee yitandi moolu la. Bari jee niŋ a la fisamanteyaa loŋ janniŋ ate ka naa. Ate naata wo fisamanteyaa, a naata wo le bayindi jee, a ye buna faŋ jee la, a taata. Bari ate maŋ jee ke jee ti. A ye buna faŋ jee la doroŋ a taata. Biriŋ moolu ye a je, a naata a ye buna faŋ jee la a taata, moolu bulata a sinnoo nooma. Moolu ka bo duniyaa daa wo daa, ka naa jee, ka naa duwaa ɲini jee. Ate naata jee, a maŋ jaamee loo jee, a maŋ misiri loo jee. Bari a ye batoo ke daameŋ moolu ye jee loŋ ne, moolu ka taa wo le to. Niŋ i futata jee, foloo foloo i si i kuu, kuuɲaa la miŋ ye a loŋ ko, misilimoolu ka wo le ke niŋ i lafita ka kosobaa wulindi i kaŋ warante kosondiŋo. Wo loŋ i ye i kuu ko i ka taa jumaŋ saloo la. I si a je kosoo miŋ be i bala, kosobaa niŋ kosondiŋo, a ye i wasa wolu bee to le. I si a futa dinkiraa ɲiŋ to, i ye i la alikaŋ fuloo sali jee, i ye i la duwaa ke jee, i niŋ duwaa feŋo miŋ naata i si a landi jee. Yoo, Lady Kilel Fama, i ka a fo a ye Momodou Musa Njai, wo le ye jee daamu baake, ate le ye misiroo loo jee. Waatoo, in the 70s, in the mid 70s, ka taa early 80s, n ka Dooji karaŋ buŋo to, n ka taa jee, sako luŋo miŋ ne i ka a fo a ye juma mumune. Bondi duniyaa karoo bee la biriŋ Afrique, Sénégal, dulaa jamaa, jamaa, jamaa moolu ka naa jee bayindi, ka sadaa le ke jee. Kono ka naa fo saayiŋ moolu ye dulaariŋolu, silandiŋolu bondi, Kaabunkoolu ka naa i ka silandiŋolu bondi. Ka baadeeriŋolu. I be tooɲindiroo la de. I ka baadeeriŋolu create i faŋo ye. I ka naa fo moolu ye ko jaŋ. Saabijinkoolu fanaŋ ka naa, i ka silandiŋo, i ka taa dulaa to, i ka jee fita. I si a fo i ye ko, biriŋ a ye salijiyo muta, a naata a jonkotota jaŋ ne to. I ka fendiŋ landi jaŋ fanaŋ to le. I ye a fo i buka ke Kombonkoolu le la wa? Ani, Saabijinkoolu niŋ Kaabunkoolu le ka wo ke. Bari Jalaŋ Bukari Demba, nte faŋ mu Kaabunkoo le ti. Ayoo, buru a banta, nka i be laa la n kaŋ ne silaŋ. Nte mu kooriŋo le ti. Hani kooriŋo, i be laa la n kaŋ ne. I be laa la n kaŋ ne, ŋa ɲiŋ Kombonkoolu, ŋa i deti kuree domandiŋ. Haa. Silaŋ ke ŋa jaatoo soto Gunjur. Haa, haa. So, nte ŋa ɲiŋ ne loŋ Kenkeŋ Jaameŋo la kuwo to. Okay. Maŋ jamfa jee baake, bari a dulaa, a darajata nuŋ baake, a darajoo cikata nuŋ baake, and then, bari niŋ i taata a kono, i be a tara moolu be falariŋ fula le ti a la kuwo to. Minnu ye a loŋ ko wolu, i ka feŋ wo feŋ je, i ka a je le through the prism of Sunni. Misilimoo, i si i la dunoo parendi ka taa daamiŋ waliŋ, Ala niŋ a la kiilaa kaŋ, anduŋ a ye fayida soto, wo mu Baytul Maqdis le ti, aniŋ Baytullahil Haram. Yoo, doolu fanaŋ, wolu ye a je ɲaa doolu le ɲaama, i ye a je ko, wolu koolaa, Ala ko ŋa ali dadaa, ŋa ali darajoolu sikandi ɲoo ti. A ye dulaalu, a ye hadamadiŋolu darajoolu sikandi ɲoo ti, a ye dinkiraalu fanaŋ darajoolu sikandi ɲoo ti wo le ɲaama, a ye lookuŋ tiloolu darajoolu sikandi wo le ɲaama, a ye karoolu fanaŋ darajoolu sikandi ɲoo ti wo le ɲaama. Ɲiŋ seti fuloo bee be Gunjur le, aduŋ ɲiŋ seti fuloo bee be Gambia le, ɲiŋ seti fuloo bee be duniyaa kono le. I niŋ baara, Lamin, kumoo seneyaata. Bari m be miŋ ke la saayiŋ, Dembo, n si continuer ɲininkaarolu niŋ jaabirolu la. Bari n si neto fanaŋ bula moolu bulu minnu ye a loŋ ko, i be lamoyiroo la aniŋ jiibeeroo la. Niŋ i lafita saayiŋ i si telefonoo kumandi pour que daa bula kacaa ɲiŋ to, niŋ i lafita ɲininkaaroo la, i ye ɲininkaari soto miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Gunjur le la, Gunjur la taarikoo aniŋ Gunjur la history. Kumandiroo ke jaŋ, i ye ɲininkaaroo ke. Nomba ɲiŋ mu, moo be duniyaa daa wo daa, nomba niŋ i lafita call la, WhatsApp nomba lom, 0044, walla doolu ko +44 73 66 58 4199. A felente ŋa a pin n na Facebook fenkoo page o to jaŋ. Niŋ miŋ lafita kumandiroo ke la, i lafita ɲininkaaroo ke la, wo le nomba ti miŋ ye a loŋ ko i si a kumandi noo, i ye ɲininkaaroo ke kacaa la miŋ be dendiŋ Gunjur la taarikoo la ka bo naŋ Sky Power FM radio to jaŋ. Mustapha Jammeh be siiriŋ programoo kunna aniŋ teere kafunoolu niŋ n na panelistoolu bee, Alhaji Dembo Fati, a maŋ taa Maka nak, bari n si Alhaji a naka la. Alhaji Jali Pa Suso Siyato, aniŋ Alhaji Lamin Manjang, wolu le be jaŋ bii pour ka n kacaa ka konoto diyaa kuu la miŋ be dendiŋ Gunjur la taarikoo la ka bo naŋ Sky Power FM radio to, aniŋ Janekoto FM ɲiŋ tembeŋ Gunjur. Dembo. Haa, yoo, janniŋ ɲininkaaroo, baawo m be lamoyiroo foloo, callsoolu maŋ naa. Hakkiloo ye moo doo maa Gunjur kono miŋ ye a loŋ ko a ye Gunjur saatoo fanaŋ too funtindi Gambia baake. Meŋ mu Tala Omar Bun Jeng ti. Haa, aniŋ Famara Wasa Touré, m bi naa wo fanaŋ to le. Haa, Omar Bun Jeng, yeah, aha. Haa, komiŋ kacaa kono n si a fanaŋ bulandi jee, komiŋ baawo niŋ m be saatoolu taarikoo fo la, moolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko i ye katoolu ke saatoolu kono, i ye saatoo fanaŋ too funtindi banta. Baawo ɲininkaaroolu maŋ naa foloo, n si wolu fanaŋ too doolu fo noo jee, ka a je ko moolu meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ, a ye diinoo faasaa baake Gambia kono, anduŋ a la taroo Gunjur fanaŋ ye a kinna ko moo jamaa fanaŋ ye Gunjur fanaŋ moyi kendeke. Baawo moo wo moo niŋ i ye Bun Jeng moyi doroŋ hakkiloo ka Gunjur le maa. Yoo, wo la n lafita a fanaŋ too naati la pour ka naati kacaa ɲiŋ kono, ko moo le meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ a be siiriŋ Gunjur kono. Saatoo to nuŋ, anduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye a kata diinoo to, anduŋ a ye a kata ka Gunjur too fanaŋ funtindi n na ɲiŋ West Africa kono baake, sako Gambia kono. Dulaa wo dulaa i ye a too fo doroŋ moo bee ye a loŋ i si a fo ko Gunjur le. Anduŋ n lafita ka a fanaŋ too naati. Haa, Alhaji Lamin, Lamin, Lamin. Aha. Bun Jeng, Omar Bun Jeng. Alhaji Omar Bun Jeng. Ala yamfa la a ma. Amin. A ye dookuwo miŋ ke, Ala maŋ Ala kana baabaa duŋ jee. Amin. Dookuwo barakata, Ala maŋ barakoo jiidi la kiilaa horomoo to. Amin. Amin. Alhaji Omar Bun Jeng, a naata Gunjur kono, 1970 bandula ka taa 80 foloo to. Diŋo ti, a siita Gunjur le. Saabu miŋ ye a sii jee, Doctor Sheriff Hata Bojang ne ti, Ala maŋ Ala yamfa la a ye. Haj Doctor Sheriff Hata Bojang, ate le kafoo ɲaatonkayaa, Gambia kono, i ka a fo a ye ko Islamic Solidarity Association for West Africa. A naata Gunjur branch soto. A be wo kaŋ waatoo miŋ na, i naata a ke education officer ti. Ate le marata ka Arabic Quranic teachers olu. Ŋa soto le, ŋa fenke. Yeah, aha, Lamin, continue, aha. Ye, ate le tarata nuŋ, Alhaji Doctor Sheriff Hata Bojang ne tarata nuŋ, a be marariŋ Quranic teacher la karambuŋo le to. Ate le ka i appoint, a ka i post. Bari a nene niŋ Ustaz Omar Bun Jai ye ɲoo loŋ ne, andi i kaaɲanta, i benta nuŋ karandulaalu to le. Mandinkoolu ko moolu maŋ puraalu duntuŋo loŋ, bari puraalu dammaalu ye ɲoo duntuŋo loŋ. Wo fanaŋ, Ala ka a la saalihiinoolu, a ka i dundi ɲoo koto le, i ye ke ɲoo la alifaa ti. A ko ŋa a jiki Nabiyullahi Suaib, Nabiyullahi Musa tarata a koto nuŋ ɲaameŋ, niŋ hakkiloo maŋ bo. Yoo, Ala ka a la saalihiinoolu dundi ɲoo koto le, i ye ke doo la alifaa ti. Fayida fee ɲiŋ ne keta Alhaj Omar Bun Jai niŋ Alhaj Doctor Sheriff Hata Bojang teema. Yoo, a naata Quranic teacher yaa ɲinoo la, Ustaz Hata Bojang a ye a appoint, a naata a kii a faŋo yaa Gunjur Junior Secondary Technical School, ka ke jee Quranic teacher ti. Biriŋ a naata, ŋa a jiki a jiiyaa dulaa foloo, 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 wo mu Gunjur Jaranka Kundaa le ti. A be wo le to, fo waati, a ye waatindiŋ bo wo to, a naata sawuŋ ka taa Daakundaa duuma, i ka a fo daamiŋ Naawu Kundaa. A tarata wo le to, a be karandiroo la secondary school o to jee. A be karandiroo la secondary school o to jee. Saŋ wo saŋ, ɲiŋ Alhaj Doctor Sheriff Hata Bojang, a ka Alkuraanoo fasari Gunjur jaameŋo to, ka a futandi fo janniŋ sunkaroo ka baŋ. A ye sanji jamaa, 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 jamaa sii, aniŋ Alhaj Doctor Sheriff Hata Bojang, aniŋ Ustaz Omar Bun Jeng, a si tara siira koto, a ye i lamoyi a la Alkuraana fasaroo la, i ye a ke ɲoo kaŋ fo fenkoo ye baŋ. Yoo, ɲiŋ ne tarata i teema, fo Alhaj Doctor Sheriff Hata Bojang, Ala ye a miŋ jiyo dooyaa 1984. I think niŋ hakkiloo be a kaŋ, 30th April 1984. Wote, Alhaj Doctor Sheriff Hata Bojang, a miŋ jiyo dooyaata. Wo miŋ jiyo dooyaata daamiŋ, ate fanaŋ dawuloo cikata ka wuli wo le to. A dawuloo cikata ka wuli wo le to, fo a naata dulaa soto, a fansuŋ koridaa soto, na dulaa maafaŋo le ka a fo daamiŋ ye ko Kunkundiŋ maafaŋo la, a ye koridaa soto jee, a sawunta jee, a niŋ a la dimbayaa. Bari wo maŋ a bondi Naawu Kundaa suwo kono, a maŋ a bondi Daakundaa duuma kaabiiloo kono, a maŋ a bondi Gunjur sansaŋ kono. A niŋ moolu bee be dendii la kuwo muumee bee la. A naata a la majilisoo loo jee, a naata a la madarasoo fanaŋ loo jee, a naata a la kafoo fanaŋ kumaasi. Bari niŋ kumaasi dulaa be a la kafoo la, ŋa a miira wo mu Kombo Ɲoofele le ti. Bayiri a niŋ a baadimmaa doo la kuwo soota ɲoo kaŋ, i ka a fo miŋ ye ko Alhaji Demba Jaata, go Kombo Ɲoofele. A ka gama jamaa ke wolu fanaŋ ye, aniŋ kitimoo jamaa bi jee, a ka i ke jee, niŋ i ye a la kasetolu jamaa baa lamoyi, i si naa a je ko a ye wolu ke Ɲoofele le. Yoo, a be wo le kono fo i ye kafoo loo, i ye i la karambuŋ foloo loo Ɲoofele, i ye karambuŋo fanaŋ loo Gunjur, Ɲoofele siloo kaŋ jee, a faŋ Kawusu, Fa Kawusu Tiida la koridaa kono, a naata faŋo la suwo kono karambuŋo bi jee. So, ɲiŋ ne keta a la kafoo wuli ɲaa ti, a be wo kono fo a naata Alkuraana fasaroo, wo bundaa naata yele a ye Radio Gambia. I moo dantaŋ ne ye a ɲini, bari Ala naata ate harajee a la. A ye miŋ ke wo to, hani m maŋ wo saata, moo bee le tuloo be a la, moo bee ɲaa be a la, aduŋ moo bee be a kalamutariŋ. Ko Ala ka a fo ɲaamiŋ doroŋ, alitolu moolu minnu ye a loŋ ko ali liimaanayaata, alitolu moolu minnu ye a loŋ ko ali towondita, ali deemaroo ɲini Ala bulu niŋ sabaroo la, aniŋ saloo. A ko moolu minnu ye a loŋ ko i faata Ala la siloo kaŋ, ali kana a fo i faata, bari kaatu i be baluuriŋ ne, fo niŋ a tara nuŋ ko alitolu maŋ a kalamuta. Kuma la sutiyaa fee, wo mu Alhaji Omar Bun Jeng ti le, aniŋ Alhaji Doctor Sheriff Hata Bojang. I faata le tooɲaa, i ye i danku Mario la. Bari luŋ te soto la i ye i ɲaa fayi i maŋ i je, waranta i ye meŋ moyi, waranta i ye kalamuta. Kaatuŋ niŋ i ye Sidi Ali Janneh je Sweden, i ye Hata Bojang ne je. Niŋ i ye Ustaz Mohamed Lamin Touré je, i ye a moyi, i ye Hata Bojang ne je, i ye Hata Bojang ne je. Niŋ i ye Ustaz Ismail Manjang moyi, i ye a je, i ye Hata Bojang ne je. Niŋ i ye Ustaz Essa Dabo moyi, i ye a je, i ye a la dookuwo fanaŋ je, wo fanaŋ bee, a mu Doctor Sheriff Hata Bojang, a mu wolu la doofeŋo ti, n fele m bee be a sanjaanoo kono. Alhaji Omar Bun Jeng fanaŋ wo ɲaŋ. Niŋ i ye Bulumaa juubee, i si a la dookuwo je, niŋ i ye Mara juubee, i si a la dookuwo je. YouTube ɲolu to, kasetolu to, Radio Gambia, n tuloo be a la waati wo waati, n ɲaa fanaŋ be a la. Woto joŋo si a kata, i duŋ si a kata fanaŋ, i ye soŋ Ala ye, i ye soŋ Ala ye joŋyaa la, a fanaŋ si loo i ye mansayaa daa to. Ɲiŋ alifaa fuloolu, wo le keta i looɲaa ti, Gunjuru saatee kono, Gunjuru bankoo kaŋ, Gambia bankoo kaŋ, aniŋ n na jamaanoo muumee bee kaŋ. N si ɲiŋ fendiŋo le fo noo ɲiŋ alifaa fuloolu la kuwo to. Alamaa Ala ye yanfoo ke. Allahumma amin. I niŋ baara, i moo kende, Lamin. Yes, Dembo, aha, i lafita feŋ ne ɲininkaa la? No, aniŋ n ka a fo n ko jee seneyaata baake, kaatu nte nene maŋ a loŋ nuŋ ko Bun Jeng fanaŋ be nuŋ karandiroo la nuŋ secondary school la, saayiŋ ne ŋa wo loŋ. Nte ŋa a muru nuŋ ko dulaa le be a bulu nuŋ jee nuŋ Gunjur, a ka taaliboolu be a bulu a ka i karandi. Bari ka a fo komiŋ ko a ye karandiroo commencé nuŋ secondary school to nuŋ, n fanaŋ nene maŋ wo loŋ. Bii le n fanaŋ ŋa wo loŋ. Wo le ye a tinna kacaa, a ka beteyaa baake. Niŋ kacaa keta doroŋ, no, moolu ka ɲoo lafaa londoo la. Kacaa ɲiŋ, nte la ɲininkaaroo kono, ŋa feŋ jamaa soto jee meŋ ye a loŋ ko n nene maŋ wo loŋ nuŋ jee. Ka a fo ko a nana karandiroo ke secondary school to, n nene maŋ wo loŋ. Baawo nte be a loŋ na waatoo meŋ na, n ka a moyi Radio Gambia le, waaw, n na dindiyaa kamma, ŋa a loŋ Radio Gambia le, anduŋ n ka a moyi le ko taaliboolu le be a bulu suwo kono a ka karandiroo, bari ka a fo ko a ka karaŋ moolu to nuŋ, a ka karandiroo ke jee, teacher le mu a ti nuŋ, n fanaŋ nene maŋ wo loŋ nuŋ jee. Haa, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a nene sotota. Bari saayiŋ niŋ i ye a jiibee komiŋ, ok, n si ali hakiloo bulandi ko telephone line o be yeleriŋ ne, niŋ miŋ lafita kumandiroo ke la, walla i lafita ɲininkaaroo ke la. Kaatu miŋ be ka safee jaŋ, niŋ Komboo be karaŋ na, a be koleyaa la le. Miŋ be sooneyaa la wo loŋ, niŋ miŋ si call ke noo, wo telephone number wo loŋ 0044 UK code +44 7366 584199. Wo loŋ telephone number ɲiŋ ti, a fele ŋa a piŋ jaŋ WhatsApp number la, niŋ i ye a lafaa doroŋ i si kumandiroo ke noo a la. So niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, Lamin, saayiŋ i ye a loŋ ŋa keloolu fo le, keloolu fota, Gunjur looɲaalu fota, Gunjur kaabiiloolu fota, kuudoolu fota. Saayiŋ, Famara Waso Touré, ate be nuŋ muntoo le duŋ, biriŋ ɲinnu bee be keriŋ? Alhaji Famara Wasa Touré, Boraba. Haa. Boraba Kunda. Konote diŋo le mu a ti. Aduŋ Gunjur Lansariyo le mu a ti. Kabiiloo miŋ i ka a fo a ye Konoto. Miŋ i ka a fo a ye Konoto. Ibrahima Fode Kombo Silla, a bonsuŋo le mu a ti. A bonsuŋo, a bota wo le faŋo to. Yoo, a fanaŋ be karamaa kiliŋ ne kono Gunjur. Biriŋ politikoo maata, itolu le PPP loo, ka PPP seeloo tee, koorilaalu faŋo ye a fo ko, biriŋ PPP loota, itolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko, i ye i buloo coodi Sir Dawda Kairaba Jawara la ko, i si deŋ i ye taa wo nooma ka a tambindi ɲaato. Bari atelu la karaŋo ye a sii. Bari a naata ke foro baa le ti wo patiyo kono. A naata ke sankayaa soto jee. Aduŋ, a ye a la fondi aniŋ saatee. Wo ye a tinna ate le keta n na bankoo la dipitee foloo ti. Biriŋ suu kuuta fo Gunjur, ate le tarata, ate le mu wo bee la dipitee foloo ti, Kombo South aniŋ Kombo North, wo bee laariŋo ɲoo kaŋ i tarata nuŋ dipitee banku kiliŋ ne mu i ti, tarata i fayi banku kiliŋ ne mu i ti. Bari ate le mu a dipitee foloo ti. Biriŋ yiriwaa keta le, Wo naata biriŋ yiriwaa keta le. Lamin, miŋ keta, Dembo, maloo be daamiŋ, n na ɲininkarilaa soto, janniŋ m be taa la. Yaa, m be jaŋ, m be jaŋ. Moo doo be landiŋ line o to, miŋ ye a loŋ ŋa a miira a lafita feŋ ne jansa la ɲiŋ kumoo to. Hello? Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lamin Kaba, Mustapha Kajaa be diyaariŋ baake, a keta n ye karandaa bundaa baa ti, be Gunjur la taarikoo loŋ aniŋ Gunjur la history keta ɲaadii le. Okay. Yoo, nte fanaŋ ɲininkaaroo soŋ na, n ka Alpha Bah le katandi ko Gunjur, meŋ na Gunjur faŋo la quartier, niŋ i ye a la development bee jiibee, a be sunta baadaa kamma faŋo la. Biriŋ i la fara buloo la maa ti baŋ feloo ɲaa la ɲiŋ. Aniŋ Gunjur history fanaŋ, miŋ na ka a je komi ko history ɲiŋ na taarikoo be laariŋ ɲaamiŋ, Gunjurinkoolu be ka taa banta ka taa futuwo la wo la, fo Gunjurinkoolu dammaa le ka futuu ɲoo ye. Sakunankoolu niŋ Jaane kunnankoolu, wala Ture kunnankoolu, wala Manjaŋ kunnankoolu, wala komi kabiila diŋolu dammaa le ka futuu ɲoo ye. Wo fanaŋ ka a moyi ko history fanaŋ bo ko niŋ Lamin Manjaŋ se maakoyi noo wo la, wala Jali niŋ Dembo se maakoyi noo wo la domandiŋ, wala Lamin la fanaŋ wo la, kaatu wo fanaŋ ŋa a la history kumaayaa puru n se a loŋ. Gunjur, miŋ musoolu loŋ baŋ wala keolu loŋ baŋ, miŋ na ka miŋ ko history, taarikoo la karoo la wo la. I be ka futuu saati doolu diŋolu ye. Okay. Gunjur la development fanaŋ, miŋ na a be suuta baadaa borondoo maa faŋo la wo la, kaatu nte fanaŋ duniyaa londoo ke ɲaŋ ka miŋ moyi noo waatoo, komi i ye a je komi defense mechanism le mu a ti, komi jani moo be naa baa kamma faŋo la ka niŋ attack naŋ saatee ɲiŋ kono. Baa ɲiŋ se ke as a defense mechanism ti wo la, niŋ i ye a jiibee, wala hani fara buloolu fanaŋ faŋo be la tiliŋ baa kamma faŋo la. Maanaam fo a be laariŋ wo ɲaama, fo a be laariŋ wo ɲaama, se maakoyi noo wo la. Aniŋ Gunjur fanaŋ la alikaali siŋo ɲaata Gunjur ɲaadii, alikaali foloo ti, jamaa be wo kaŋ, jamaa be wo kaŋ, aniŋ seefoolu fanaŋ, jamaa seefu foloo ti Gunjur saatee kono. Aniŋ wo la maraloo ɲanta fo ko mosa la tundoo jamaa fanaŋ la wo maafaŋo la wo la. A baraka, i moo kene. Thank you so much. Wo se maakoyi, soto bo la wo la, aniŋ wo se maakoyi noo fanaŋ the governance soto bo ɲiŋ structure miŋ ɲaadii la wo waatoo history la karoo ɲiŋ karoo la. Okay. A baraka, a baraka, i moo kene. Thank you. Wa alaikum salam. Dembo, ŋa a miira ali fanaŋ ye jee moyi le, ye jee moyi ɲoo la de. Kaji ko, Lamin, ŋa a miira i fanaŋ ye jee moyi ɲoo la, a ye Gunjur la chief niŋ alkaaloolu fo, Gunjur niŋ i ye a jiibee, Gunjur saateeyaa la setup be ɲaamiŋ, a be looriŋ ɲaamiŋ, development o sutiyaata baadaa la baake, aniŋ miŋ ye a tinna Gunjurinkoolu, itolu dammaa le ka futuu ɲoo ye, Ture kundaalu niŋ Jaate kundaalu niŋ, you know, ŋa a miira i ye a la ɲininkaaroo moyi le. Ŋa a moyi. Bari a fo a ye ko Kabunkoolu ye wotolu lakati le. Kaatu ntolu ŋa musoo bondi Barrow Kundaa le, so silaŋ ntolu ŋa wotolu lakati le, a banta le. A fo a ye silaŋ wotolu lakatita le. Dembo, ko, yaa. Dembo, miŋ keta. I ye a loŋ kuu wo kuu a ka ke daliiloo le kamma. Haa. Yoo, biriŋ wo daliiloo timmata doroŋ, saayiŋ ŋa toŋo bondi. Wo toŋo bondi koolaa tole naata. Bari n ko i ye ko Lankaŋ, m bee mu Kabunkoolu ti, Lankaŋ. Niŋ seede suu m be a fo la i maŋ a loŋ de. Niŋ seede suu m be a fo la ɲiŋ. Kabiriŋ m be dewundiŋ a buka Lankaŋ. Haa, you know, I've got the best of the two worlds. Bisimila. Bari i ye a loŋ Mandinkoolu ko, i ko diŋo be baalaa soto, a ye faalaa soto. Bari niŋ i ye a moyi ko diŋo ye baalaa soto, wo mu koritoo kumoo le ti. Haa, wo mu koritoo kumoo le ti de. Haa, niŋ i ye a moyi daa wo daa ko diŋo niŋ a maŋ faalaa soto, a ye baalaa soto. Haa. Wo mu koritoo le ti de. Ɲininkaarilaa, a ye ɲininkaaroo miŋ ke jee a kummaayaata baake. A keta n fee ko, woto a ye kacaa daa, a ye kacaa konoo fanundi le, fo n se daanire ke Sky FM radio la and television, puru i ye luŋ doo fanaŋ muta n ye n si naa muruŋ naŋ. I si a je n se n na researches ɲolu lafaa, bayiri ɲiŋ mu, niŋ i be diyaamu la jee, i ka diyaamu duniyaa bee le ye. Wo ye i lamoyi bii, wo maŋ taa i lamoyi la koteke. I si a je kuwo doolu bi jee, n si taa ŋa wolu kisi kisi kuu ŋa naa muruŋ naŋ. Kaatu ɲiŋ miŋ fo teŋ, wo ɲanta jaabi la le, anduŋ niŋ a be jaabi la, a ɲanta jaabi la le kendeke. A ye nte faŋo baloo kandindi le, alhamdulillah. N pereta nuŋ ŋa Gunjur la seefoolu, biriŋ seefuyaa kumaasita ka naa fo m be bii miŋ kono, ŋa i bee bulandi ɲoo nooma, ŋa i bulandi ɲoo ma, jamaa le naata, jamaa le naata, bari a kayitoo filita n na le, n te i bee fo la noo head, bayiri keebaayaa naata domandiŋ. Aniŋ alikaaloolu fanaŋ bulata ɲoo nooma ɲaadii le, bulata ɲoo nooma ɲaadii le, bulata ɲoo nooma ɲaadii le. Fo miŋ kono. Aniŋ alimaamoolu fanaŋ bulata ɲoo nooma ɲaadii le, bulata ɲoo nooma ɲaadii le, fo m be bii miŋ kono. Feŋ le Jaameŋo a ye very rich history le soto. Because at one point in time, Gunjuru Jaameŋo nene janita le. A kankaraŋo janita, ŋa a miira 1937 ne korojeetoo laa a kaŋ. Yoo, so, anduŋ a la paranteeroolu fanaŋ ye i fanundi le domandiŋ. Niŋ i dunta Gunjuru Jaameŋo kono, i ɲaa ka history le je. I ye a loŋ ko a maŋ ke bii buŋ ti. Minnu ye a loo, wolu mu wo tuma moolu le ti. I ye a loo niŋ barakoolu la, aniŋ dankeneyaa niŋ liimaaneyaa baa. So, a maŋ faliŋ baake, miŋ falinta jee wo daŋo dooyaata baake. Fo i ka muuroo miŋ ke, aniŋ i ka a la bundaalu faliŋ, aniŋ i ka a la siliŋo, aniŋ hani siliŋo faŋo i nene maŋ wo faliŋ. So, ɲiŋ diyaamoo, m be Sky FM radio m be daani la, puru i si luŋ doo fanaŋ dii Gunjur la, i si naa muruŋ naŋ koteke, kaatu ɲiŋ kacaa be diyaariŋ baake. Ŋa a jiki miŋ fanaŋ keta jee, wo maŋ siyaa baake. Haa, correct. Wo loŋ tooɲaa ti. Komi ŋa minnu ɲininkaa jaŋ, wolu kummaayaata baake. Gunjur la seefoolu, i be laariŋ ɲaadii le, aniŋ Gunjur la alkaaloolu, aniŋ Gunjur almaamoolu be laariŋ ɲaadii le. Bari saayiŋ Gunjur, komi a ye miŋ fo ko maa. Nte faŋ, wo tumoo ŋa n na listoo prepare, bari ŋa a tu suwo kono nuŋ. Wo de nuŋ ko m baa naata nuŋ, tumoo meŋ na i be Gambia la naanewo dadaa la. Tumoo meŋ na Gambia niŋ Senegal, Français le naanewo, d'accord naanewo le naanewo kuntu. Meŋ be nuŋ alkaaliyaa la nuŋ Gunjur in 1904, ŋa a too safee le nuŋ. Wo saŋo meŋ na wo tumoo i ka a ye Gambia. A ye meŋ tara alkaaliyaa la Gunjur saatewo kono. Aniŋ meŋ be nuŋ, i ye meŋ ke seefoo ti. Aniŋ a la kiitidiŋolu. Aniŋ saatewolu mennu bee ye a loŋ ko wolu le be nuŋ wo Gunjur loo, wo komboloo maafaŋ la. Gambia naanewo be dadaa la waatoo meŋ na, a ye saatewolu mennu tari jee. Wo saatewolu bee be m bulu nuŋ, bari miŋ keta, ŋa hawjutoo niŋ boroo, m futata nuŋ tumoo meŋ na, ŋa m fayi motoo kono, m be naa fo m futata tumoo meŋ na doroŋ, n naata realize ko a rafa ŋa wo kayitoo safee daameŋ to, ŋa a tu suwo kono. Anduŋ m maŋ tara suwo kono. Then nuŋ, saate wo saate be nuŋ wo Kombo South maafaŋ la. Aniŋ a la alkaaloolu niŋ seefoo, then nuŋ, m be a post la duuma le, programme ɲiŋ banta. Yeah. Dembo. Now. Lafita ali yamfa nte ma, because saayiŋ nte moolu be nte damma ne batundi. So, jiwo. Haa, liiroo siita tooma silaŋ ke. Liiroo siita tooma. So, bitiko nte be ali bula la. Bari m be ali lamoyi la later on, inshallah. Mustafa, ala barika. Lamin? Lamin, a fo Lamin ye, a ye a baraka baake. Programme ɲiŋ, Ala mu Ala ye barakoo ke a kono, Ala mu Ala ye n tanka. Bari still m be moolu daani la doroŋ i kana ɲina. Programme ɲiŋ, i si a sponsor noo ɲaa wo ɲaa. We are looking for sponsors. And we are looking for people to sponsor this program because ɲiŋ programme mu Gambia bee le taa ti. Komi bii, kunuŋ, last week ŋa a foloo Tamba Sansaŋ na, this week ŋa a ke Gunjuru. So, m be lafi la le Gambia la saatee kummaalu, aniŋ saatee wo saatee naata be Gambia, n si futa noo a bee to kiliŋ kiliŋ, ŋa i bee la taarikoo naati ɲiŋ platform o to. So, platform o ɲiŋ duŋ, a buka taama a faŋ ye, moolu la kodoo n ka wolu le dundi jee. Woto m be jamaa daani la, i ye support ke ɲiŋ platform o la puru siniŋ kamma a si m bee nafaa, aniŋ niŋ ntelu te keeriŋ, diŋolu fanaŋ si munafaŋ a la. So, Sky Power Radio, thank you so much. Please, moo moo ndiŋ niŋ i si meŋ dundi noo jee, a keta 1 pound le ti baŋ, 1 euro le ti baŋ, 1 dollar le ti baŋ, 1 dalasi le mu baŋ. Please, ali moolu maakoyi puru n si ɲiŋ programme o tentendi noo ɲaameŋ. Mustafa, assalamu alaikum, ala barika baake. Irin bara Jali, thank you so much. Abaraka, abaraka. Haa. Lamin, niŋ n si naa muruŋ naŋ noo ite kaŋ, komi m be miŋ fo kaŋ nuŋ, Dembo, ite ko i ye miŋ loŋ jee, m maŋ a loŋ wo foloota ɲaadii le, komi i ye fo alkaali foloo, fo saatee nuunee, aniŋ niŋ i si a fo nuŋ n ye fanaŋ Dembo, saatee ɲiŋ, Gunjur niŋ jamaa le naaneeta? Haa, i niŋ meŋ naaneeta, n ka a fo le ko ŋa listoo ɲiŋ meŋ bee prepare, ŋa a tu suwo kono. Then nuŋ n lafita nuŋ puru programme ɲiŋ kono, n si a kaccaa niŋ moolu si a kaccaa meŋ mu nuŋ. Baa, wo te ke la alkaali foloo ti, bari waatoo meŋ na, i ko Gambia ye Gambia, naanewo dadaa tumoo meŋ na, a bee sayinta tumoo meŋ na silaŋ, niŋ Faransee teema, ko jana le mu Senegal, ka bo jaŋ ka taa jana, wo le mu Senegal ti, ka bo jaŋ ka taa jana, wo le mu Gambia ti. Saatewolu mennu bee be wo kombo kunu maafaŋ la, a ye mennu tari jee. Wo listoo be m bulu le. So, niŋ saatewo meŋ too maŋ tara jee, woto, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia naanewo be nuunuu la waatoo meŋ na, wo saatewo maŋ tara keeriŋ. Woto i be a je la ko niŋ i la saatoo maŋ tara jee doroŋ, woto ite la saatoo ɲiŋ saayiŋ saayiŋ ne wo loota. Baawo Gambia la naanoo ɲiŋ i ye a nuunuu waatoo meŋ na, 1904 lom, wo ne ɲinaŋ teema sanji 115. Gambia faŋ faŋ jaatoo, 1904 le mu border ɲiŋ dadaata. Because border foloo dadaata le nuŋ, i niŋ Faranseelu maŋ d'accord, i ye doo kuntu jee koteke. Woto i be a je la ko saayiŋ final border dadaata waatoo meŋ na, wo keta 1904 le. Wo 1904, because 1904 i be a ke la tumoo meŋ na, wo tumoo na border be nuŋ Fada Tenda, Yabu Tenda, astafurlah, Wuli Maafaŋ la. Bari i naata naa kenoo doo kuntu jee 30 miles, i ye wo kuntu Yabu Tenda kono koteke, ka a lafaa Faranseelu kaŋ. So wo tumoo naanoo ɲiŋ a maŋ complete. Wo le ye a tinna i be a je la ko dulaa doolu bi jee, bii moolu ka a fo haa, Gambia la naanoo doo be Casamance kono. Tooɲaa loŋ, because niŋ i ye Fuladu juubee, wo tumoo Fuladu bankoo faŋo la capitaloo ɲiŋ be Amdalaay. Amdalaay bii wo be Senegal le kono. Anduŋ wo Fuladu bii ntolu ko be Gambia le taama. Bari Fuladu la capitaloo faŋo maŋ tara Gambia faŋ faŋ kono bii. Fuladu la capitaloo be Casamance le kono. Niŋ i taata bankoo meŋ i ka a fo a ye Ɲaani ntolu la boloŋ kono. Ɲaani be Gambia le kono, bari bii Ɲaani faŋo la capitaloo faŋo be Senegal le kono. A la capitaloo meŋ, bankoo meŋ i ka a fo a ye Ɲaani, a la capitaloo a be Senegal le kono, a maŋ tara Gambia kono. Woto i be a je la ko Gambia foota kene jamaa le meŋ tara Senegal, Faranseelu la maafaŋ la. So, bari naanoo dooroota waatoo meŋ na, i ye meŋ be nuŋ alkaaliyaa la. Ŋa listoo ɲiŋ bee prepare la, bari tumandoo baa to, niŋ programme bota le doroŋ, m bi naa m be a bee type la duuma, Sky Power FM, Gunjuru la alkaaloo meŋ bi jee nuŋ, seefoo meŋ bi jee nuŋ, kabiriŋ i be a fo la tumoo meŋ na Gambia. Aniŋ saatee wo saatee bi jee meŋ ka dankoo seefoo la. Wo waatoo meŋ na i ko a ye Gambia, m be wo saateelu bee too naati la. Wo koolaa nak saatee mennu naata naa soto, wo koolaa m maŋ wolu loŋ. Bari i be a fo la tumoo meŋ na Gambia, saateelu meŋ be looriŋ jee, wo temboo la, m be wo saateelu bee too naati la, niŋ programme bota le. Inshallah. Dembo, kumoo seneyaata. Lamin, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, saayiŋ i ka meŋ fo ko Gunjurunkoolu, i dammaa le ka ɲoo futuu. Fo i ye londi soto wo to le baŋ? Tuure niŋ Daabo niŋ ɲiŋ noŋ. Jee maŋ koyi. So wo le ye a tinna ko wo niita kisikisoo la. Niŋ nte fanaŋ faŋo lafita wo loŋ na baake. So, komi ŋa fenkoo bula le open, niŋ miŋ ye londi soto wo to, i si moolu kono tidiyaa. Bari ŋa a loŋ ne ko wo sotota le. Bari miŋ ye wo, a sotota ɲaadii le, aniŋ a keta muŋ ti le kaŋ, wo maŋ koyi n na. So, wo lafita le, moo si wo jee jankundiŋ na, ali faali tumandoo baa te bee lamoyi kaŋ. Bari nte, hani a keta dindiŋo ti, bari ate le londoo soto, warante. Haa, baake. Saayiŋ niŋ i ye a jiibee fanaŋ, a ye doo fanaŋ ɲininkaa ko, Gunjurunkoolu jamaa, niŋ i ye a jiibee i la settlementoo a katata baadaalu la baake maafaŋo i la korosiroo to, komi foorulaalu la fooroo to. A ye wo fanaŋ ɲininkaa jaŋ ne. A ko niŋ i ye a je wo, m maŋ a loŋ ate la miiroo to niŋ i ye a je wo keta, puru baa ɲiŋ bi jee le as a for defense mechanism, walla ate niŋ moolu la looɲaa si ke defense janniŋ i be futa la saatee faŋo la. Wo siifaa, ŋa a miira a ye wo le fo, a ye wo le ɲininkaa. I ye a loŋ, waati doolu, hadamadiŋo, a buka a faŋo mankutoo loŋ. I ko tili buka a faŋo la mala loŋ. Miŋ be tiloo koto, wo le ka a loŋ fo tiloo kandita le fo a maŋ kandi. Bari Gunjurunkoolu, very great history le soto. Gunjur was the last resistance to the colonialists. Gunjur was defeated, the whole of Gambia was put colonial yoke. It was the last straw which broke the camel's back. Wo Gunjuri, i maŋ jihadoo dammaa kele de. I niŋ tubaaboolu keleta le. Bari i niŋ tubaaboolu keleta niŋ feeree la, niŋ organize o, i organize ta le kendeke. So, niŋ i ye defense o loo i faŋo ye dulaalu to taariŋ, wo teŋ tereŋ. Kaatu niŋ i ye a je tubaaboolu lafita kori le la, fo tubaabu Faransoolu niŋ Angaleelu bee laata ɲoo kaŋ ka i dennaa. Woto i si a loŋ ko i buka keloo ke i kunfee. I ka a ke niŋ hikima la, i ka a ke niŋ hakkiloo la, aduŋ i ka a bee sumaŋ ne, i be feŋ wo feŋ ke la i ka a sumaŋ ne, ka a korosi, ka a tenteŋ, a be ke la ɲaadii le, a be ke la waati jamaa le, a be ke la muŋ ne kamma, aniŋ a be ke la waati jamaa le. That's what we call organization. They were very much organized, and they were very much disciplined, and they were very much educated. Although not Western education, bari i karanta le, Aduŋ laadimoolu le be i koto, hakili kese dunkelu le be i kono. So i ye feŋ wo feŋ ke, i ye a ke daliiloolu kamma, aduŋ wo daliiloolu timmata le. So miŋ naata ɲiŋ ɲininkaaroo fee jaŋ, a naata ɲininkaaroo fee jaŋ miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. Niŋ jenketa wolu ye doroŋ, wo feereelu ye doroŋ, aniŋ wo organisationolu ye doroŋ, a tinna, hani niŋ a loota tiya fatoo kaŋ, ali te a teyi la. Bari niŋ m murunta wo feereelu kaŋ, m murunta wo ɲoo batoolu kaŋ, aniŋ wo ɲoo horomoo niŋ ɲoo buuɲaa kaŋ, order will come back and we will forge ahead. I ni baara baake. Lamin, komi i ye a fo ɲaameŋ, doo felenti line o to saayiŋ, niŋ wo sotiyaa, hello? Hello? Yes, hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoo, nte le mu Amadou Touré. Ok, Amadou, bisimilla. M be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la baake. I ni baara. Ali be kende baa le ke kaŋ, ɲiŋ kuma baa bere. Hadamadiŋo, tubaaboo ko niŋ i maŋ i bo dulaa loŋ, i taa dulaa, i be taa loŋ. Ok. Yoo, wo kamma la pour ka ɲiŋ programme siifaa le soto, a ye n kontaani baake. A ye n yaafa, n jikita ko moo doo be karaŋ na jee. Contribution fanaŋ m be tentu la, m be jayi la. Yoo, Jali Manjaŋ aniŋ koto keetoo niŋ koto, kele la feŋ koyi. Dembo. Kaabuŋ karandiŋo loŋ, n na kaabuŋ karandiŋo loŋ. Dembo, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ka sii ka miira ko, hani bii miŋ kono, duniyaa la waatoo, duniyaa la, Gambia niŋ a la siimaayaa ɲaa wo ɲaa, bari komi moolu jelu miŋ ye a loŋ ko ye ɲiŋ londi siifaa soto, moolu wo ye n kontaani baake. A ye n kontaani baake le. Ala maŋ Ala ye a jiidi. Amin. Moolu miŋ ka suula pour ka ɲiŋ moyi, Ala maŋ Ala ye a jiidi, a ye a kende, ŋa kisi, ŋa wuli, ŋa faŋo, ŋa ɲinindiroo ke n na faŋo la ɲantoo la. I ye a loŋ, niŋ moo ye safeeroo ke i faŋo ye, ka i faŋo safee i faŋo ye, i mu miŋ ti ka wo safee ka a dii i buloo kono. Sako niŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ a sonkata le, i ye kele ɲoo le ma. I ye a loŋ wo maŋ dee kayira fo la. A be koleyaa la le. A be koleyaa la. So wo kamma la, nka ntolu ka miŋ bee karaŋ karammoo to, a ke tubaaboo la safeeroo le ti. Tubaaboolu duŋ, kabiriŋ wolu ye a decide ko moo fiŋo maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti, a maŋ ɲaŋ na feŋ ke la ɲaadii le, wo le mu ka a jutundi a faŋo ti. So kuu wo kuu miŋ be ntolu jutundi la faŋo ti, wolu le safee i ye a duŋ n buloo kono. N ka ɲoo karandi wo le la. Pour ka ɲiŋ londi siifaa soto, n be muru la ŋa taa suwo le kono, ŋa taa kisikisiroo ke. Niŋ i ye a fo moolu ye, i si a fo haa, ɲiŋ mu oral tradition, parce que tubaaboo la tradition fanaŋ commenceta oral le, janniŋ a ka safee. Kuu wo kuu daliiloo be a ka commence dulaa le to, janniŋ a be fata dulaa le to. So wo kamma la, pour ŋa muru ŋa taa kisikisiroo ke le, musu kebaariŋolu niŋ kebaariŋolu mennu be jee, meŋ siyaa, janniŋ i bee be baŋ na n koto. Ŋa muru jee, ŋa feere ke, ŋa futa i la nuŋ, ŋa i ɲininkaa nuŋ. Yoo, i si a je niŋ wo keta, domandiŋo miŋ be maaboriŋ, a si finti moolu ye baŋ. Yoo, ŋa contribution soto pour ka a soto nuŋ, bari m maŋ a loŋ fo time o be jee le baŋ, because a ko Gunjur la, m maŋ a la programme la beginning ɲiŋ kalamuta, m maŋ a loŋ a keta ɲaadii, n dunta jee around after 1 hour. Yoo, bari bituŋ m maŋ a loŋ, ko kuma dantaŋ fota jee ɲininkaaroo kono, miŋ ye a loŋ ko a keta n fee ko n fanaŋ ŋa side of the story soto le, n si miŋ fo noo wo to. Wo le mu muŋ ti duŋ? Yoo, wo le mu komiŋ Gunjurunkoolu la, Turekundankoolu la naa ka futa Gunjuru bankoo kaŋ. N na source ɲiŋ, i ye a loŋ komiŋ diyaamu foloolu ye a fo jaŋ ne ko source mu, history ka fata le, wo buka baayi noo jee. History fo Alkuraanoo la taarikoo loŋ baŋ, moyi, safurulahi, fo Isilaamoo la taarikoo loŋ baŋ, fo n na moofiŋ taarikoo loŋ baŋ, a taarikoo daa futa daa wo daa, fateŋ fansoo si ke jee, foori ɲaato, safeeri ɲaato loŋ baŋ, wo buka baayi. Yoo, bari, komiŋ Dembo ye a fo ɲaamiŋ, niŋ i ye kisikisiroo ke, i ka a tara ko i bee denta kuu kiliŋ ne la, fatandiroo kana bo kuu le kono. Yoo, wo kamma la, nte ŋa miŋ, n na faamu, n na londoo to, ŋa miŋ soto jee, wo le mu ɲiŋ to, Gunjurunkoolu la keebaa miŋ foloo foloo naata, i ka a fo a ye le Amatora Ture. I ko a bota saatee miŋ to, saatee ɲiŋ to, saayiŋ niŋ i ye a kuntu bii to, a be taa kaaɲaŋ na Mali le kono. Bari wo time a tara, no, Gine Konakiri le kono. Bari wo time a ye a tara, wo time i ka a fo jee bee le Mali. So, ate be karaŋo le la, Amatora be karaŋ dulaa le, kabiriŋ France tubaaboolu naata i la saatee. Kabiriŋ kibaaroo futata a la, a sarata a la fenkoo la, a la karamoo la, wo naata a fo a ye ko, haa, wo naata a fo a ye ko taa. I taa pour ka taa faamaa jiibee, because i ko tubaaboo le futata jee. So, kabiriŋ a futata i la saatee to doroŋ, a faamaa naata a fo a ye ko taa, jaŋ maŋ ke siidulaa ti. I be taa tili jii le, tili jii, i bari maa bi jee, Daabo Kundaa keebaa ɲiŋ. I ko Amatoora Bari le mu Daabo Kundaa keebaa ɲiŋ. Daabo Kundaa keebaa i ka a fo a ye Mesen Daabo, ko Mesen Daabo. I ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo, ŋa ɲiŋ kuwo safee nuŋ, bari a meeta, hadamadiŋo duŋ hakkiloo mu wo le ɲaama. I ko niŋ i faamata le, i ka ɲina a la wo le ɲaama, haa. Bari ŋa a miira Mesen Daabo le mu. Yoo, so a naata a fo a ye ko, haa, taamaseeri minnu bee bi jee, a ye i bee fo a ye. Musa, fo time bi jee le baŋ, pour ka diyaamu baŋ? Haa, haa, bisimilla, bisimilla. Bisimilla. Dembo, i te lamoyi la le. M be lamoyi kaŋ ne, i ye dulaa doo le maa, jee le filita m ma, keebaa ɲiŋ meŋ bota naŋ Gine, ko ɲaadii Toora? Amatoora. Okay. All right, because m be a niŋ dulaa le connect kaŋ, ɲiŋ Toorankoo, ɲiŋ Toora meŋ naata Tuureelu kaŋ. Wala ŋa a ɲininkaa nuŋ foloo to dulaa to. Muŋ ne ye niŋ Toora bulandi ɲoo kaŋ? Toora ka bula Tuureelu nooma baake. Niŋ ŋa a kisikisi Gunjur kono. Tuure Kundankoo la keebaa miŋ naata Gunjur kono, a niŋ a la taaliboolu, a niŋ a la musoo, a niŋ a la numoolu, a niŋ a la karankeelu, keebaa ɲiŋ i ka a fo le Amatoora Tuure. I ko a be nuŋ karaŋo le la nuŋ, karandulaa, Faranseelu dunta i la saatee to. Kabiriŋ kibaaroo sota a la, a naata daaliloo ke a karamoo bulu ka a fo a ye ko yanfa ɲiŋ ŋa taa ŋa taa m faamaa jiibee. I ko i la saatee to tubaaboolu le naata jee. So kabiriŋ a fara jee, keebaa naata a fo a ye ko jaŋ maŋ ke siidulaa ti, ite bi taa kili jii le baadaa la. Keebaa doo bi jee, i barimmaa bi jee, i taa sii a fee, jee le mu i siidulaa ti. A ye taamaseelu bee fo a ye, niŋ a fota taamasee miŋ be a tandi la a la ko, jaŋ ne mu n taa dulaa ti. Wo taamaseelu wo le mu muŋ ti, a ko, i be futa la sutoo kono, sutoo miŋ ye a loŋ ko, i be mampata juu baa tara la jee. Mampata juwo ɲiŋ koto, i be tuŋo je la jee, tuŋo ɲiŋ kaŋ, i be minaŋ furee tara la laariŋ tuŋo kaŋ, feŋ maŋ a maa, bari furee le mu a be laariŋ tuŋo kaŋ. A ko niŋ i ye wo je, minaŋ furee je doroŋ, santo jiibee, i be duwa foroo je la jee, yiroo ka be looriŋ jee. Niŋ i ye wo je doroŋ, jee le mu i la dinkiraa ti, i be jee le teele sii jee. Yoo, bari komiŋ taamoo keemeɲaa kamma la, niŋ samaa ye i tara daamiŋ, i wututa ka naa, niŋ samaa ye i tara daamiŋ, i ye sii jee, i ye samaa dookuu jee, niŋ samaa banta, i la samaa feŋolu si ka i ye wutu. Niŋ i be wutu la, i si a je a doomaa doo, wo a talibi doo si a fo a ye ko yanfante, nte daa, a keta n fee ko niŋ n na family be kunna jaŋ ne, m batu ŋa sii jaŋ. Haa, i ye yanfante le, a si bula wo to. So, a keta wo le ɲaama, i siita dulaa to, i siita dulaa to, fo i naata fo i futata Piranko ma, saateeriŋ doo le be jee, n ɲinata a too la koteke. Faraba de. Faraba. Faraba, Faraba loŋ kodi, ma loŋ, non, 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 Faraba. Ali de, i ka a fo jee ɲaa, Basor. Basor, Basor. Ok. Basor le keta a labaŋo ti, a siidulaa miŋ, janniŋ a ka futa Gunjuru to. Bari a be futa la Gunjuru waatoo miŋ na, a tara Jamburu, Birikama, Kiti, aniŋ Sifo, minnu bee mu Bojaŋolu le ti, saatee kiliŋo, sii kiliŋo le, family kiliŋo le ti minnu bee. Miŋ mu i bee la keebaa ti, wo le ka ke ɲaatonkoo ti, wo le ka tara ɲiŋ marariŋ ɲiŋ saatee bee la, wo le ka ke i la mansakee ti. Ate be futa la jee waatoo miŋ na, a ye a tara wo taayimoo Jamburunkoolu la keebaa, Jamburunkoolu mansayaa be wolu le yaa. So, kabiriŋ a bi naa la, a la gurupoo kono, a la kafoo kono, a la fenkoolu, a la numoolu, wolu mu Saawo Kundankoolu le ti, ate niŋ Saawo Kundankoolu naata ɲoo la kalaasi. Gunjuru Saawo Kunda, i niŋ Tuure Kundankoolu bee bota saatee kiliŋo to, i bee naata ɲoo la le, i bee siita ɲoo la waati kiliŋo le kono. I ko Tuure Kundankoolu la numoolu loŋ miŋ ti. So, a be siiriŋ Basor, a ka a fo a la numoolu ye, Saawo Kundankoolu ye a maakoyi, i ye silafandoo dadaa a ye, wo le mu fantiŋolu ti, aniŋ murubaalu niŋ senderaŋolu, dookuu jooraŋolu. Niŋ i ye i dadaa, ka i dii a la kiilaalu ye, ka i samba Jamburunkoolu la mansakeeyaa, pour ka a fo a ye ko n lafita pour i ye n so kenoo la i la bankoo kaŋ, pour ŋa sii jee. So keebaa ka kenoo ɲiŋ muta, bari a bika kaŋo bula i bulu. So a wo keta siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula, fo siiɲaa sabanjaŋo, keebaa naata a fo a ye ko saayiŋ, i lafita muŋ toolu la, i lafita muŋ ne la? A naata a fo a ye ko nte lafita musoo le la, i ye n so musoo la, musoo miŋ ye a loŋ, niŋ ŋa a futuu, n be a futuu la, n diŋolu ye a futuu, n maamadiŋolu ye a futuu. So a naata a fo a ye wo le mu musu siifaa le wo ti. A ko a ye wo le mu kenoo ti, siidulaa, baluudulaa. So, keebaa naata a fo a ye ko, ka bo saaɲaŋ, ka taa fo i futa baadaa la, wo le mu kaatoŋ ti. A ko a ye wo kenoo bee mu ite le taa. So, keebaa ɲiŋ naata, bari a tara Daabo Kundankoolu la keebaa ɲiŋ, Sooninkee le mu, i ye a loŋ i ye ɲininkaaroo ke Manjanna ko, Sibindinto mu muŋ ne ti? Sibindinto mu i la daakaa dulaa le ti. Daakaa, i Mandinkoolu ka miŋ fo daakaa, Manjakoolu la daakaa, i ye a loŋ. I la daakaa dulaa le ti. I la daakaa dulaa le mu jee ti, i la batu dulaa le mu jee ti, i ka jalambatoo ke jee le. A tara doloo soo la, niŋ a naata doloo miŋ, a ye bee ka funti ɲoo la, a fanaŋ be maaboo je la. Bari ate fanaŋ dammaa maŋ siiriŋ de, aniŋ siyo doolu be siiriŋ, ka a fo minnu ye Bayinunkoo. Ok. Bari Bayinunkoolu, i ko itolu mu moo peaceful limba le. Niŋ i be siiriŋ daameŋ, niŋ moo doo naata jee, niŋ miŋ maŋ kiliyaa doroŋ, i ka tete le, i ka fee la, i ye taa. Yoo, so, keebaa ɲiŋ, fenke, a too duŋ, Daabo Kundankoo la keebaa ɲiŋ, a maŋ tuubi bari Ala ye a so baake le. Amatora niŋ a la family be siiriŋ jaŋ, a too duŋ, Baasori. Keebaa ɲiŋ be a la suwo kono, a ka siiboo la. A ka siiboo la siiɲaa kiliŋ, siiɲaa saba, a la dimbaa le kumandi. A ko i ye ko ŋa luŋ taŋo le soto. A ka naa le, a maŋ taa, a te baayi la fo a si futa jaŋ. A ko i ye bari niŋ a naata, ali kana soŋ a ye ali tara buŋ kono. Ali finti, ali ye a tara banta, ali ye a tambindi. A ye duŋ konoto, ali ye duŋ a nooma. I ko a ye baaba, muŋ ne ye wo saabu? A ko i ye niŋ wo nte, niŋ a dunta ali fee kaŋ ali la buŋ kono, atolu nene te ke la feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ fo janniŋ duniyaa be ke. Bari niŋ a naata, ali fintita, ali ye a tambindi, a dunta, ali dunta a noo kaŋ. A ye feŋ wo feŋ soto, ali fanaŋ be a soto la. A diŋolu ye feŋ wo feŋ soto, a diŋolu be a soto la. Ali bee si kata. Yoo, so kabiriŋ i ye wo ke, kabiriŋ Jamburunkoolu la mansakee ye a bula, a ko i ye naa, i naata. So i be i la ɲinindiroo la, i be i la ɲinindiroo la fo i taata dinkiraa ɲiŋ. Keebaa ɲiŋ, Ayisa, muŋ na m batu diyaamoo le la, diyaamoo le la. Amadu, yes, background ɲiŋ domandiŋ, yes. Ye, n ko, dindiŋo le be m bulu jaŋ, n ye batu, dindiŋo le be m bulu jaŋ dookuwo la. Yeah, so, I'm sorry, ali yamfa n ye. So, n na diyaamoo ka clear kodi? Yes, Kemal. Yeah, so saayiŋ wo le naata ke, i naata wutu ka naa, ka bo Bansoro ka naa saayiŋ. So i naata fo keebaa ɲiŋ ye, Amatora faamaa ye taamasee miŋ fo a ye, a naata wo je. Kabiriŋ a ye wo je, a ko i ye ko ali ŋa jii janniŋ misirilaa. So i jiita ka teeroo ke, a niŋ a la taaliboolu. A ye dinkiraa tee jee, i ye i la buŋolu loo jee. I be jee bari i naata a kalamuta ko, i niŋ moolu miŋ ye miŋ taamasee, Daabo Kundankoolu ye, wolu be i baa kaŋ na. So a naata futa a kaŋ ka taa kontoŋ. Ka a buuɲaa fo a ye ko n naata siifee jaŋ ne. So kabiriŋ a futata keebaa la, keebaa ye miŋ fo a la dimbaalu ye, i ye wo le ke. Kabiriŋ Amatora niŋ a la moolu futata doroŋ, i funtita i ye i benduŋ banta, i ko i ye ko ali duŋ, ali tambi konoto. Keebaa miŋ ka ɲiŋ story saata n ye, a ko Komboŋ Gunjurunkoolu la konoto kaabiiloo too bota wo dulaa le to. I ye a faamu le? Baake. A ko i ye ali tambi konoto. So i tambita konoto, i naa duŋ i kaŋ jee, i niŋ hadamayaa. So i bi jee, Daabo Kunda keebaa la dindiŋolu aniŋ Amatora la taaliboolu naata dali. I ka taa deemoo la, i ka taa dulaalu to le, i ka kuwolu ke. Daabo Kunda keebaa diŋolu ka bo jee. Niŋ ɲinnu be Alkuraana karaŋo la, i ka naa i fee jee, ka siifee jee, ka Alkuraanoo karaŋ i fee jee, bari a tara i maŋ tuubi. Niŋ suwo kuuta i ka seyi i ka taa i laa. So i be wo le la, dinkiraa miŋ i ka a fo jee Jimindaari, i ye a loŋ Manjai ye a fo jee ko Gunjurunkoolu believe ko fenkoo le bi jee, a too duŋ, Ninkinankoo le bi jee. Ninkinankoo, haa. Yoo, n fanaŋ ŋa wo soto n na source kono ko Ninkinankoo le be nuŋ jee, anduŋ i ko Ninkinankoo ɲiŋ ate le ka wo environment o bee, ate le be marariŋ na protection o la. Saayiŋ luŋ doo dindiŋolu be seyi la, Daabo Kunda dindiŋolu, i bota Alkuraana karaŋ dulaa le, i be seyi la, a tara i maŋ ke misilimoo ti foloo. I be seyi la wo suutoo, i futata Jimindaari doroŋ, maakaŋo kumata jee, feŋ ne ye i barandi jee, i janjanta, doolu seyita, doolu tambita Daabo Kunda, doolu muruta Kunju. Doolu muruta Ture Kunda. Kabiriŋ i ye i laa jee, fanoo keta keebaa, Amatora niŋ Daabo Kunda dindiŋolu minnu ye i laa, minnu muruta Ture Kunda, aniŋ i taata ka taa i faamaa yaa, a ka a fo a ye ko, ite le mu ntolu jaati ti, bari ntolu le siyaata. I diŋolu fele, niŋ n na taaliboolu, niŋ n na diŋolu dali n na. I ti naa, i naa sii n fee jaŋ baŋ, i ye tuubi, n bee ka ke kiliŋo ti. So, wo le ye a saabu Daabo Kunda keebaa bota a la dinkiraa to ka naa sii Ture Kundankoo fee jee. Daabo Kunda keebaa be siiriŋ daameŋ, i ka a fo jee le Amaseŋ. Ɲaadi? I ka a fo jee Amaseŋ. Ok. A la original, comme Ture Kundankoo bi naa le, a tara i ka a fo jee le Amaseŋ. Yoo, so, Mustafa, hold on, hold on. Yes. No, no, no. Ali yamfa n ye, ali yamfa n ye, Moro. Yes. Yeah. No, no, no. Comme niŋ ko miŋ be wo ɲaama, Dembo. Haa. Ali yamfa n ye de, ali yamfa n ye. Dila bantala, i ye a je dindiŋo laata noo kaŋ jee. Haa. Haa. Yoo, so, wo naata, kabiriŋ wo keebaa naata wo fo a ye, Amatora ye wo fo, fenke, a too duŋ, Daabo Kunda keebaa ɲiŋ ye. Keebaa ɲiŋ naata soŋ a la, a naata sii, i tuubita, i naata sii a fee jee. So, i be siiriŋ jee wo ɲaa le, sanji kiliŋ, fenko, wo saŋo kono, i be jee doroŋ, samaa, fenko, kuncaa maaroo siita. Be yaŋ, i ka a fo ɲaa le, kuncaa maaroo ko be, niŋ ŋiiroolu moota, fii feŋolu moota. Wo loŋ kuncaa maaroo ti, kana moo. Yoo, so saayiŋ, bari a tara wo time a tara Jambuurunkoolu la mansakee, hani saayiŋ a tara be mansayaa. So, a naata a la soldaaroolu kii puru ka naa naamu kariŋo la Daabo Kunda keebaa bulu, because saŋ wo saŋ niŋ kuncaa maaroo siita, a ka naa naamu kariŋo la jee. So, Amatora be siiriŋ, a ye a je soldaaroolu naata, i ka saajiyolu muta niŋ baalu niŋ siiseelu, i ye i muta, i niŋ i taata. So, a fintita, a taata Daabo Kunda keebaa ye, a ka a fo a ye ko, kunuŋ ŋa moolu je naata jaŋ, i ye bagaasu feŋolu muta, i niŋ i taata. I maŋ loŋ miŋ ti. A ye Jambuurunkoolu la mansakee le mu, a naata a la naamoo le kamma. So, Amatora ko a ye hani de, saayiŋ ite mu misilimoo le ti, Soolinkee be ka naamoo kari misilimoo. N be taa a kamma la le. A ko a ye hani, kana taa a kamma, ɲiŋ mu ntolu la aadoo le ti, ɲiŋ ne tara. A ko a ye hani, wo boyita le, kabiriŋ n keta misilimoo ti. Soolinkee be ka naamoo kari misilimoo, so n be taa a kamma la le. So, a ye taaliboolu bula, taaliboolu ɲaatonkoo, a ye miŋ bula jee, ka a fo a ye Suleiman Touré. Historienoolu le fatata jee le, doolu ko a diŋo loŋ Suleiman ti, doolu ko a doo loŋ Suleiman ti, bari doolu ko a faamaa dindiŋ ne diŋo mu a ti. So, m maŋ a loŋ muŋ ne mu muŋ ti, because ŋa different places, i ye a doolu ye a ka a fo a diŋo loŋ, a ko toomaa la diŋo mu, i taata doolu ye a ka a fo a doo loŋ. So, miŋ kiliŋ mu m maŋ a loŋ, bari kendiŋo ɲiŋ i ka a fo a ye Suleiman Touré, bari i ko Finkinte loŋ, bari a fanaŋ mu woliyo le ti. Ate le tambita taaliboolu ɲaato ka taa Jamburu, ka taa Mesen Daabo la beeyaŋolu kamba jee. Kabiriŋ a futata jee, i ko a ye ko n naata le, Amatora naata n kii naŋ, ko ŋa naa a ye beeyaŋo miŋ taa Daabo Kundankoolu bulu puru ŋa naa i kamba. So, i ko a ɲaa le mu a ti. I ka a fo a ye ko, fenko, ŋoorindiŋolu, ŋa a miira ali la ɲeelu le maŋ kuma konto kono. Niŋ ali ye ɲee domo, fo ali konoo fata, ali maŋ a loŋ miŋ ke la. So, i ye i noo ka ɲaa wo ɲaa, i maŋ soŋ. So, a tara saatee teema, buntuŋolu, saatee bee la, Jamburu muumee bee la buntuŋ, i la buntuŋ baa bi jee, i ka a fo a ye Samakaki buntuŋo. Haa, Mustapha, nte la battery bi taa wala, I have 5 percent. Ŋa. Haa, miŋ keta Amadu ko, i ye a loŋ n be jamfariŋ kuwo kono, kacaa be diyaariŋ baake. Bari miŋ tuta waatoo to, a maŋ wo siyaa ke, you know, waatoo bi na jamfaa kaŋ ne, you know, haa. Bari lafita, Mustapha, m lafita kumoo sembentuyaa daameŋ to la. Wo loŋ programme foloo dulaa to, ŋa ɲiŋ fo nuŋ ko Gunjur saatee foloota nuŋ Naaraŋ. Yoo, a ɲiŋ kewo la kacaa ɲiŋ, a ye Naaraŋ bankoo ɲiŋ maa le, anduŋ nte ŋa meŋ soto, i ko saatewo ɲiŋ faŋo bi, a maŋ ke Baasori faŋo ti. Saatewo ɲiŋ be Baasori niŋ Faraba le teema. Gunjur foloota wo le. Melu ye Gunjur saatewo loo. Woto niŋ i ye Baasori maa, hani bii, i be a je la ko jee, i sutiyaata ɲoo la baake, ko Gunjurkoolu foloota wo le to. Yoo, n naata ɲiŋ fanaŋ fo nuŋ ko Gunjur saatewo mu nuŋ saatee fula le ti. Daabo kundankoolu niŋ Ture kundankoolu, doolu sawunta nuŋ taata dooyaa, bari wo tuma a be safeeriŋ n bulu daameŋ to, a filita m ma le. Yoo, wo le ɲiŋ na kacaa fanaŋ ye ɲoo sutiyandi ɲoo la ka a je ko Daabo kundankoolu le bota naŋ i be daameŋ to, i naata kafu Ture kundankoolu be siiriŋ daameŋ ma. Yoo, so komi n lafita wo le jansa la jee ka a je ko a ye kumoolu mennu naati, aniŋ a tara ko ɲoo doolu be m bulu le nuŋ, bari ŋa a je kitaaboo meŋ kono, kitaaboo ɲiŋ maŋ tara m bulu jaŋ. Ŋa a tu Gambia le, ŋa a miira n naata nuŋ, bari n maŋ naa, bari ŋa a tu Gambia le. So, ka a je ko Naaraŋ, Gunjur foloota Naaraŋ ne janniŋ a ka naa baadaa maafaŋ. Aniŋ i ye Naaraŋ fo bii, i bi taa Baasori le, Faraba ɲoo. Hadamadiŋo sondomoo, hadamadiŋo sondomoo be wo le ɲaama. Haa. Fenke, a too duŋ, keebaa miŋ ye ɲiŋ saata ɲiŋ. Haa. A ye Naaraŋ ne fo n ye, bari niŋ a be Naaraŋ fo la, because Naaraŋ maŋ soto saayiŋ, so a ka masalindi daameŋ na, wo loŋ Baasori. Wo ye a saabu Baasori le be available, n hakiloo be looriŋ wo le kaŋ. Haa, bari a maŋ ke Baasori faŋo ti de. I ye a loŋ, ka bo Mandina Baa, ka taa Baasori, ka taa Faraba maafaŋ na, nuŋ to i ka a fo jee maafaŋ na Naaraŋ Bankoo. Banko, yoo, haa. It's a region. A maŋ ke saatee ti, banko region loŋ. So, ɲiŋ Ture kundankoolu, i niŋ fansuŋ saatewo, i maŋ tara siiriŋ Baasori faŋo to. A saatee kotoo be Faraba niŋ Baasori le teema. I be siiriŋ wo le. I niŋ fansuŋ saatewo be jee noo. I naata janjaŋ wo le to, doolu naata baadaa la maafaŋ, doolu naata tee ka taa Ɲoomi, ka taa Jina, Jinak Baara. Wo Ture kundankoolu fanaŋ ne Jinak Bara loo. Ɲiŋ mennu be siiriŋ Gunjur, aniŋ Ɲoomi Jinak Bara bee mu kodaa kiliŋ moolu le. Hani, hani, aniŋ Ɲoomi. Ɲoomi Jinak na, haa, haa. Niŋ i taata jee Ture kundankoolu bi jee, wolu niŋ ɲiŋ Gunjur Ture kundankoolu bee mu kodaa kiliŋ ne. I janjanta Naaraŋ bankoo le kaŋ, doolu taata Tenteŋ, wolu taata Badala Maafaŋ, ɲiŋ doolu taata Ɲoomi. Bari a bee kodaa kiliŋ moolu le. I janjanta wo saatewo. Wo tumoo fanaŋ i ko Soninkeolu le ye i batandi nuŋ. Yoo, muko. Ok. I ni baara. Dembo, haa, m be miŋ na, i ka a fo ɲaadii le. Amadou, yes. Manjai ye miŋ fo. A ko i ye feere ke programme ɲiŋ ye a wutundi koteŋ. Ŋa a miira m be sponsor le ɲiniŋ na, ŋa naa programme ɲiŋ decide again. Manjang, ŋa a miira ali si m maakoyi wo to, because i ye a loŋ, komiŋ radio fuloo le ka tara ɲoo bulu, buloo ka tara ɲoo kono. M be moolu daani la niŋ minnu lafita i si ɲiŋ programme o dépense noo, i si m maakoyi ŋa ɲiŋ programme o dépense, puru n si Gunjur fulanjaŋ noo ɲaameŋ, komiŋ ŋa Banjul ke fula ti ɲaameŋ. Dembo Malo, i ye wo je ɲaadii le? Dembo fo? Oh, Dembo la, ŋa a miira a la battery le banta, you know, a fele a taata off, ŋa a miira a be feŋ ko, haa, a la battery banta, a ye miŋ fo. Kacaa meeta, waatoo fanaŋ fele saayiŋ, miŋ tuta jaŋ, a maŋ feŋ sii saayiŋ. Amadou, abaraka baake, thank you, abaraka i la contribution o. Saayiŋ m be wo ke, saayiŋ wo dookuwo, m be wo tu la Gunjurunkoolu le bulu, Manjang ɲolu niŋ Amadou ɲolu niŋ moo doolu. N si dépense o ɲiŋ. Aniŋ lamoyirilaalu bee, haa. Haa, haa, haa. Aniŋ lamoyirilaalu be daa wo daa, you know, meŋ be lamoyiroo la, aniŋ minnu be jiibeeroo la ɲiŋ tembeŋ. Bituŋ Amadou, abaraka i moo kende. Bituŋ, saayiŋ, Lamin Manjang, saayiŋ n si i fanaŋ tentu ŋa i jayi. Dembo, a la battery taata off, a ye a fo n ɲe le nuŋ. So saayiŋ n si feŋ wo feŋ ke la, fo i fanaŋ si saroo dii baadiŋ lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu la ɲiŋ tembeŋ, n si naa tentiroo niŋ jeyindiroo murundi i kaŋ baake, baake, Lamin, i la waatoo la, aniŋ i la time, niŋ i la effort. Lamin IS Manjang, bisimilla. Yes, ala baraka baake sako lamoyirilaalu. Niŋ i ye a moyi, programme o, a ka kerekere lamoyirilaalu le. So lamoyirilaalu miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ, i be i lamoyi kaŋ, m be a fo la i ye ko ala baraka baake. Ntolu, londoo maŋ siyaa, siyoo fanaŋ maŋ a sii, dindiŋ ne mu ntolu ti. Yoo, niŋ ŋa miŋ fo, a niŋ sawaaboo benta, alhamdulillahi rabbil alamin, wo bota Ala le yaa. Bari niŋ ŋa miŋ fo, m maŋ a fo ko wo mu londoo la dasoo le ti, aniŋ haadamayaa naasoo. Woto taarikoo le mu, ate a fo buka diyaa. I si kafa doolu ma, i si kuma doolu fo a te diyaa la moolu ye. Bari bitu wo ɲiŋ mu londi beŋo le ti, ŋa feŋ wo feŋ fo, ŋa a fo ko alhamdulillahi rabbil alamin, ko m maŋ a fo ɲaameŋ de. Duŋ m be duwaa le Sky FM la, fo Ala si ali lafaa barakoo la. Amiin. Duŋ Ala si ali yiriwaa fanaŋ. Semboo fanaŋ miŋ ka a ɲini naafuloo to, aniŋ hakkiloo to, aniŋ fankoo to, Ala si n jiida la jee fo nafaa miŋ be a la, a si lafaa, lafaa, lafaa la fo fawu, inshallah. Ala baraka baake, ali baadimmaa loŋ Lamin IS Manjang. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abaraka Lamin, thank you so much. Bituŋ saayiŋ lamoyirilaa niŋ jiibeerilaa be daa wo daa, m be ali tentu la, m be ali je la, ka ali hakkiloo bulandi ko, inshallah, sibiti naalaa, m bi taa la Busumbala le, Busumbala la taarikoo mu sibiti naalaa ti. M maŋ a loŋ m be wo jiibee la niŋ Gunjurunkoolu, m be wo ke la ɲaadii le, fo m be time o la dii la i la kisikisiroolu ke baŋ. Ka naa jenseŋ kaŋ wo so m be jee kacaa la le, aduŋ m be a fo la moolu ye Facebook jaŋ ne. Bari ŋa Busumbalankolu laahidi wo la, inshallah, Sirifo Jaata, ŋa a miira a fanaŋ be pareeriŋ ne puru Busumbala sibiti naalaa, m be Busumbala la taarikoolu naa fee la, naŋ ka bo naŋ Sky Power FM radio to jaŋ. Bituŋ lamoyirilaalu minnu be radio lamoyi kaŋ Jaane Koto aniŋ Sky Power FM radio to jaŋ, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la ali la lamoyi kuu ɲiimaa kaŋ, jiibeerilaalu minnu fanaŋ be jiibeeroo la Facebook Live jaŋ, m be ali fanaŋ tentu la, m be ali jayi la ali la jiibeeroo kaŋ, bari ali si ɲiŋ programme o share, niŋ miŋ lafita ɲiŋ programme o dépense la fanaŋ, i si a dépense noo. Niŋ minnu kacaata jaŋ, minnu ye kacaa ke ɲiŋ ye n konoto diyaa, kacaa konoo fanduŋ jaŋ, m be i tentu la, m be i jayi la miŋ keta Lamin IS Manjang ti, Dembo Fati, aniŋ Pa Suso Jali Siyato, m be i bee tentu la, m be i jayi la i la katakuu kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye moolu konoto diyaa la ka bo naŋ radio to jaŋ aniŋ Facebook Live to. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Mustapha Jammeh, miŋ be siiriŋ programme o kunna jaŋ Sky Power FM radio, fo niŋ Ala ye m maabee sibiti naalaa la, inshallah, m be muru la naŋ jaŋ puru ka naa Busumbala la taarikoo fee le naŋ ka bo naŋ Sky Power FM radio and Facebook Live to jaŋ. Fo sibiti naalaa, ali niŋ baara. Assalamu alaikum. Here's an announcement from the now happening Yaya Instant Money Transfer and Services. Yaya brought to you a brand new stress-free service called Yaya app. Download Yaya Instant Services application from Apple App Store and Google Play Store to access all our services 24 hours round the clock for your convenience and privacy. Send and receive money to the Gambia, Senegal, Guinea-Bissau, Guinea-Conakry, Mali, and across Africa for as little as £1 as transaction fee. At Yaya, you can receive money from any of our payout locations in the Gambia, such as Guaranty Trust Bank alias GTB, Trust Bank Gambia Limited, and at our office in Serekunda. Download Yaya Instant Money Transfer and Services application to access these and many more services, such as Q Power Top Up, mobile phone credit top up, all at your convenience and privacy, 24 hours round the clock. For details, contact Yaya Instant Money Transfer and Services on telephone number 02085190007 or 07930957076 or 07916147583. Yaya Instant Money Transfer and Services, here to help out.